N be a fo la, a ɲanta fo la ɲaameŋ, butuŋo meŋ be keeriŋ, n be a fo la wo le ɲaama. Meŋ be keeriŋ, n be a fo la wo le ɲaama. Muna meŋ be keeriŋ yo, n be a saata la wo le ɲaama. Muna meŋ be keeriŋ, n be a fo la wo le ɲaama. Muna meŋ be keeriŋ yo, n be a saata la wo le ɲaama. A fo, Pa Modou muna saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi la, a fo, Pa Modou muna saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi la. Meŋ be keeriŋ, n be a fo la wo le ɲaama. Muna meŋ be keeriŋ, n be a saata la wo le ɲaama. Muna meŋ be keeriŋ yo, n be a fo la wo le ɲaama. Muna meŋ be keeriŋ ye, n be a saata la wo le ɲaama. A fo, Pa Modou muna saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi la, a fo, Pa Modou muna saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi la. Tooɲaa kumoo dundaa to buka muŋ kaari, baadenya te jee, muna kafuɲooyaa te jee. Tooɲaa kumoo dundaa to duŋ buka muŋ kaari, baadenya te jee, muna kafuɲooyaa te jee. A fo, Pa Modou muna saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi la, a fo, Pa Modou muna saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi la. N ko, nte Baaba Abdullah tun ko, meŋ be keeriŋ, n ka a fo le ɲaama, butuŋo Pa Modou, a fo, meŋ be keeriŋ. Kantuŋ kuma mu niisiriŋo le ti de, niŋ i ye a bula a ka a baa le waliŋ. Wooyi, meŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Introducing the future of hassle-free and seamless financial transaction. The Yuna Wallet app, empowering you to effortlessly manage your money anytime, anywhere. With the Yuna Wallet app, you can now enjoy branchless banking, wallet-to-wallet transfer, wallet-to-cash, and bank cross-border payments. Deposit at a bank and withdraw from any Yuna branch. Get ready to experience the ultimate banking convenience with the Yuna Wallet app. With just few taps on your phone, you can effortlessly add funds, withdraw, and send money to your loved ones. The Yuna Wallet app also provides a detailed history of your transaction, making it easier to track your expenses. So, what are you waiting for? Download the Yuna Wallet app today on Play Store or App Store and say goodbye to hassle of traditional banking. Yuna Forex Bureau Limited, delivering much more than money. A keta Gambia ye sewo ti ka OIC Summit giyaa ɲinaŋ, meŋ be ke la a beŋ 15njaŋo ti. A be ke la Mee karoo tili 4 ka taa fo a tili 5 kaŋ 2024. Mansakewolu, peresidaŋolu, maralaalu, prime ministerlu aniŋ moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be i bala anduŋ i daa be ɲiŋ kafoo to, meŋ taata fo banku 57. Wolu le be beŋ na n na bankoo kaŋ puru ɲiŋ beŋo la meŋ be ke la taarikoo ti. Beŋo kuŋo faŋo i be meŋ kacaa la, wo lem ka jankundirii ke kilimbaayaa kiliŋo la, aniŋ ɲoomutoo ka tambi kacaalu la n dammaalu teema, puru na bankoolu la yiriwaa aniŋ ɲaatotaa. I be kumandiri ke la Gambiya diŋolu bee la ka ke kiliŋ ti ka mansakundaa faasaa i la sinfaa ɲaato ye meŋ taa puru ka bembaa jiyaa meŋ ye a loŋ ko moo te ɲina la a la. Ali ŋa n na timinandiyaa yitandi, n na cosaanoo, n na hadamadiŋyaa, aniŋ n na daajikoo kendoo meŋ ye a loŋ ko duniyaa ye loŋ wo la. Ali kafu n ma ŋa a ke taarikoo ti, ŋa loo ŋa ke kiliŋ ti, ŋa ɲoomuta ŋa a je ko ɲiŋ beŋ 15njaŋ OIC Summit Gambia kono, mu beŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko moo te ɲina la a la. Tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa. Moo bee ka ɲiŋ ne duwaa, i ka a fo Alamaa jaboo daa diyaa la. Ɲiŋ ne ye a saabu Yona Enterprise, i niŋ jaba daadiimaa naata, jaboo miŋ ye a loŋ ko a be beteyaariŋ, is of good quality, anduŋ a la tiiɲaa maŋ tariyaa. Jaboo doolu bi jee, niŋ i ye i soto, i si a je jee niŋ jee i ye toli. Bari ɲiŋ jaboo duŋ, a si tere laariŋ i bulu le fo kari kiliŋ, kari fula, toloo maŋ a ɲaa tiliŋ a la. Anduŋ a daa be diyaariŋ ne ko sukuroo. Muŋ ne ye a saabu i ye ɲiŋ ke? I ko saloo maŋ jamfa. I naata le puru ka n dahandi n na tabiroolu la. Bayiri niŋ i taata dulaa doolu to ɲiŋ temboo to, jaboo daa seerita baake le de. Bari Yona Enterprise ko itolu be looriŋ Gambiya diŋolu le ka feŋolu sambi i ye naŋ, miŋ ye a loŋ ko a daa be sooneyaariŋ, anduŋ a feŋo be beteyaariŋ. I be ali ye daameŋ doroŋ, wo loŋ Brikama Jokoo ɲaatiliŋo la. Niŋ i futata jee doroŋ, i be i la kundaa baa je la jee le, Yona Enterprise. Niŋ i dunta jee doroŋ, i si jaboo daadiimaa soto, jaba kendoo miŋ ye a loŋ ko saloo cuucaa ye kuma. Walla ŋa muŋ ne batu, ali ŋa m borinnu jee. Baadiŋolu, ali ŋa ali la woyi saatara laariŋ ne. Ɲiŋ ne ye a saabu E Electronic, i naata Brikama jaŋ ka n dahandi kabiriŋ wayaa la aniŋ electronic jooraŋolu, a siifaa wo siifaa. Saayiŋ m be ali ye daamiŋ, wo le mu Brikama la football dulaa, Boxi Baa a ɲaatiliŋo la. Bari ŋa kundaa doo fanaŋ soto ali ye Ɲambayi Jaa Oyilo ɲaatiliŋo la. Baadiŋolu, jaakaloo banta le de. Niŋ i lafita jooraŋolu la, siifaa wo siifaa, electrical jooraŋolu lem baŋ fo electronic jooraŋolu lem baŋ, minnu be ko air conditionolu, keebulolu, wayaalu, a siifaa wo siifaa, i ɲanta taa la daamiŋ, wo le mu E Electronic la ɲiŋ fannaa fuloolu ti. Anduŋ m maŋ naa daŋ wo la, ŋa a loŋ ne ko kandiyaa waatoo m be wo kono le. Ɲiŋ ne ye a saabu ŋa faanalu samba ali ye naŋ. Ɲiŋ faanalu minnu ye a loŋ ko i ka i londi, i ka a fo i ye stand fan, aniŋ minnu ye a loŋ ko i ka i saki santo, i ka a fo minnu ye ceiling fan. Anduŋ na ɲiŋ faanalu minnu ye i la kuwolu diyaa, hani kuraŋo te i yaa, i si i use noo le. Bayiri i ka i charge le ko mobiloo, tili buloo, suutoo, niŋ i be laariŋ i ye i mala, walla waati waati diyaa te. Tabirilaalu le naata le koteŋ de, ŋa tabirilaŋ gaasoo soto ali ye le kabiriŋ kuraŋ taa lem baŋ fo gaasoo. Anduŋ m maŋ naa daŋ wo la, ŋa blendersolu soto ali ye le, aniŋ microwaveolu daamiŋ ye a loŋ ko ali si ali la feŋolu kandindi noo jee le. Ŋa firijoo soto ali ye le, a siifaa wo siifaa, kabiriŋ firijoolu minnu ye a loŋ ko i ka kuraŋo taa, aniŋ firijoolu minnu ye a loŋ ko i ka solar le taa. Ɲiŋ ne fanaŋ ye a saabu ŋa solar paneloolu samba ali ye naŋ, aniŋ i la inverterolu, ɲiŋ kamma la ka kuraŋ kuwo bondi. Anduŋ m maŋ naa daŋ wo la, televisionoo duŋ, a siifaa wo siifaa, wo le ye a tinna i ka a fo jee ko TV House. Kabiriŋ ɲiŋ ordinary televisionolu aniŋ ɲiŋ smart TVlu, minnu ye a loŋ ko i si YouTube jiibee noo le, tuma la miŋ na i ka internetoo soto noo jee le. M maŋ naa daŋ wo la, ŋa TV standolu samba ali ye naŋ ne, minnu ye a loŋ ko i si televisionoo londi i kaŋ, niŋ a diyaata i ye i saki santo. Anduŋ ŋa ɲiŋ miŋ bee fo ali ye, a bee n ka kiliŋ kiliŋ waafiroolu ke le, n ka muruŋ n ka jamaa waafiroolu fanaŋ ke le dinkiraa to E Electronic. Walla baadiŋolu, jaahaloo banta le. Niŋ ali lafita ŋa ɲiŋ kuwolu miŋ bee fo ali ye, ali lafita kumakoyoo moyi la jee doroŋ, ali i kumandi 788 9398 walla 981 9398 walla 678 9398, walla hani saayiŋ ali email ibrahimagsm@gmail.com. E Electronics, ɲiŋ ne naata ka n dahandi. N fele ali ye Brikama saatee kono, Boxi Baa ɲaatiliŋo la, aniŋ Jaa Oyilo ɲaatiliŋo la, Ɲambayi saatee kono. Walla ali ŋa n borinnu je ɲiŋ kamma la ka baanee hoo soto. Baadiŋolu, m baadiŋ lamoyirilaalu aniŋ baadiŋ jiibeerilaalu. Moo be daa wo daa, kabiriŋ Gambiya lem baŋ fo Gambiya ye banta la, ŋa ali muumee la bee kontoŋ koteŋ ali toolu la, aniŋ ali jamundaŋ senuŋolu. Misilimeyaa kontondiroo la, neemoo aniŋ kiisoo be ali ye. Kontondiroo koolaa, baadiŋolu, bii fanaŋ n si ali bisimilaayi koteŋ ali fansuŋ programoo to miŋ be keeriŋ. Bayiri miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama, kaatu ŋa a dati wo le ɲaama, m be a fo kaŋ wo le fanaŋ ɲaama. Anduŋ fanaŋ Ala subhanahu wa taala la mansabaayaa to doroŋ m be continuer la ka a banke wo doroŋ ne ɲaa. Bari janniŋ m be duŋ na n na bankeelu to, m be a dati la niŋ Mansa Tallaa too la, bisimillahi rahmani rahim. Ate lom mansoo ti miŋ ye n daa, ate le ye daafeŋo bee daa. Bari wo daaroo to, a ye miŋ ke m bemba Adama ye, a niŋ a diŋolu, a maŋ wo ke daafeŋ koteŋolu ye. Bayiri kabiriŋ a ye daaroo ke, a ye m bemba Adama le kerekere tomboŋ ka a ke kaliifoo ti ɲiŋ bankoo kaŋ. A naata muruŋ a diŋolu kono ka fisamanteyaa dii i la, ka doolu ke annabiyomoo ti, ka doolu ke kiilaariyaamoo ti. Bari ate faŋo kanunte miŋ keta Muhammad ti, neemoo niŋ kiisoo be miŋ ye, a ye wo fanaŋ bondi hadamadiŋolu le kono. Walla ntolu hadamadiŋolu de, Ala subhanahu wa taala ye a bee le ke n ye. Wo le ye a saabu miŋ ɲanta ntolu ma waatoolu bee la, wo le mu wo mansoo miŋ ye ɲiŋ kuwo bee ke n ye, ka a tentu, ka a jayi, aniŋ ka a warandi, tenturoo aniŋ jayiroo aniŋ warandiroo miŋ ye a loŋ ko a maŋ dandulaa soto. N se duwaa n na saabantee fureelu ye, minnu ye a loŋ ko i taata n ɲaa fo Ala subhanahu wa taala si i laajaŋolu sooneyaa, ka foloo n na kuntibaa faŋo la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a niŋ a la dimbaayaalu, a niŋ a la saayiboolu, aniŋ misilime saabantee furee toomaalu bee. Ala wo Maarii, Ala subhanahu wa taala ye neemoo niŋ kiisoo ke i ye, ka i dundi Jannatul Firdaus. Niŋ wo bota jee, m be mansoo daani la bii fanaŋ na ɲiŋ ɲaawalaa to fo a se n tanka jee neŋo la masiiboo la, bari m be a daani la fo a se n mantaa beŋ neŋo la kayiroo la. M be kandoo ɲini a bulu, ate lom mansoo ti miŋ ye a loŋ ko ate le m bee daa, bari a ye bee miŋ daa, a ka dantaŋ tomboŋ jee miŋ diyaata a ye ka i kanda. Ala maŋ nte niŋ atolu bee bula la wo joŋolu kono, Mansa Tallaa be minnu tomboŋ na ka i kanda. Kaatu niŋ Mansa Tallaa ye i kanda, Ibilisa buka i filindi noo. Niŋ Ibilisa duŋ kota i filindi la, baadiŋolu, m bee se dankeneyaa ɲiŋ na ko filindiri feŋ te keeriŋ, filindirilaŋ te keeriŋ, miŋ ye a loŋ ko i se n filindi noo. Wala wo kamma la, n se muruŋ nuŋ Mansa Tallaa kaŋ koteŋ ŋa n buloo dayeŋ ŋa a daani, ɲiŋ kamma la n na ɲiŋ ɲaawalaa to bii miŋ be keeriŋ, ŋa a dati niŋ ate le too senuŋo la, bisimillahi rahmani rahim, ŋa a daani fo n se a kumfaa noo niŋ alhamdulillahi rabbil alamin, ka ate Mansoo tentu ka a jayi aniŋ ka a warandi, tenturoo aniŋ jayiroo aniŋ warandiroo miŋ ye a loŋ dulaa soto. Bituŋ baadiŋolu, ɲiŋ ne mu farda kuwolu ti n na ɲiŋ ɲaawalaa to, bii m be keeriŋ, walla moo be daa wo daa, lamoyirilaalu lem baŋ, jiibeerilaalu lem baŋ, kabiriŋ Gambia fo Gambia ye banta la, ŋa ali muumee la bee bisimilaayi ali fansuŋ programoo to miŋ be keeriŋ. Yoo, bii nak, ali niŋ ali teeri kanuntee loŋ Pa Modou Bojang, nte le be siiriŋ ali ye miŋ be keeriŋ television to Al Hawa kono, ali se n jiibee noo YouTube live, at the same time ali ye n jiibee fanaŋ Facebook live. Bari fanaŋ m be ali ye Home Digital FM, miŋ ye a loŋ ko a be ali ye Brikama saatee kono, jamaa be a se a fo a ye Suu Radio 99.9. Yoo, bii duŋ miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ sibitoo wolu le buloo be ɲiŋ ɲaawalaa koto, wolu le mu Yona Wallet ti. Baadiŋolu, saayiŋ de ŋa a miira ɲiŋ kibaaroo futata moolu la le. Yona de, i niŋ kalipee le naata, doolu se a fo a ye kufoo, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Yona Wallet ti. Ɲiŋ duŋ i la bank katara i faŋo la jiboo le kono, i la kodoo diyaata i ɲaama, i ka a taamandi wo le ɲaama. Niŋ a diyaata i ye a save, niŋ a diyaata i ye a domo, niŋ a diyaata i ye a kii. Bari i la wo mobile fanaŋ kono miŋ mu digital wallet o ti. Moo wo moo niŋ a tara be ɲiŋ digital wallet o to, a bee se kodoo kii i ye noo waatoolu bee la, kodoo siifaa wo siifaa. Walla Yona Wallet dega, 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 m be a fo la le ko jaaraama. Anduŋ niŋ i ye kodoo kii naŋ niŋ itolu ye a laa doroŋ, bataa kuu wo bataa kuu te tara la jee, bayiri i la kundaa le be janjandiŋ karoo bee la le Gambia kono, it becomes a household name. Walla m be a fo la le ko jaaraama. Bituŋ baadiŋolu, bii nak, kacaa le be jaŋ, wo le mu the conversation. Niŋ ali hakkiloo be a kaŋ, waati niŋ waati, n ka luntaŋolu samba naŋ jaŋ kacaa la. Luntaŋ wo luntaŋ naata jaŋ, a bee ka ke luntaŋ kummaa le ti. Ɲiŋ kamma la, ŋa ɲiŋ fo waati wo waati, kacaa ate le ka laarandaa koto feŋo fintindi noo. Niŋ m maŋ kacaa, n te ɲoo fahaamu la noo. Niŋ m maŋ ɲoo fahaamu, m bi naa labaŋ na muŋ ne la, wo lemu ɲoo saboo niŋ ɲoo soosoo ti. Anduŋ i ka a je ko wo ka kuwolu murundi kooma le. So, ɲiŋ ne ye a saabu bii, n na bii conversation o, ŋa miŋ soto, wo lemu Gambia la minista kutoo ti, miŋ ye a loŋ ko wo le marata kibaaroolu la, i ka a fo miŋ ye Doctor Ismaila Ceesay, Minister of Information. Yoo, ɲiŋ temboo to Doctor faŋo be n fee studio kono jaŋ ne, saayiŋ m be miŋ ke la, bayiri sunkaroo loŋ, ŋa a loŋ Siise kundankoolu buka baraka suŋo la baake. Bari ŋa a je le biriŋ a naata doroŋ, a niŋ wafu baa taata, a ye salijiyo muta, a taata saloo la, alhamdulillahi rabbil alamin. So, wala wo kamma la baadiŋolu, saayiŋ m be miŋ ke la doroŋ, tariyaa ɲaama, n si taa nuŋ kankulaari sutuŋo la, i si a je Doctor se duŋ naŋ studio kono, n se kacaa dati. Bituŋ baadiŋolu, bii a taata a naata, a bee mu miŋ ti, wo le mu baadiŋyaa kacaa ti, ɲiŋ bankoo la kuwo, muŋ ne be ɲiŋ bankoo samba la ɲaato, muŋ ne mu n na ɲataŋ kuwolu ti, kacaa bee be loo la jelu le kaŋ. Walla moo be daa wo daa, ŋa a fo ali ye ko ali si kuu ali la rajoo daa la, aniŋ ali la television o la, ka ali bisimilaayi, ali niŋ ali teeri kanuntee, Pa Modou Bojang. Introducing the future of hassle-free and seamless financial transaction. The Yona Wallet app, empowering you to effortlessly manage your money anytime, anywhere. With the Yona Wallet app, you can now enjoy branchless banking, wallet-to-wallet transfer, wallet-to-cash, and bank cross-border payments. Deposit at a bank and withdraw from any Yona branch. Get ready to experience the ultimate banking convenience with the Yona Wallet app. With just few taps on your phone, you can effortlessly add funds, withdraw, and send money to your loved ones. The Yona Wallet app also provides a detailed history of your transaction, making it easier to track your expenses. So, what are you waiting for? Download the Yona Wallet app today on Play Store or App Store and say goodbye to hassle of traditional banking. Yona Forex Bureau Limited, delivering much more than money. Baadiŋolu, moo be daa wo daa, Ŋa ali muumee la bee bisimilaayi koteŋ ali fansuŋ programoo to miŋ be keeriŋ. A be keeriŋ ɲaamiŋ doroŋ ka a saata wo le ɲaama. Bituŋ miŋ be keeriŋ kono ɲiŋ ne mu The Conversation ti, Kacaa. Bayiri ŋa a fo ali ye, Jaarankoolu ye ɲiŋ ne fo i ko laariŋ daa koto feŋo, kacaa le ka a bondi. Bayiri niŋ moo naata i yaa, a ye feŋo miŋ tara i bulu doroŋ, a futata doroŋ, a ye a ɲuka laariŋ daa koto. Forcé buka wo bondi de. I niŋ a be kacaa la le, i ye a kaŋo dee le, i si a je ko wo feŋo si fintindi. Bituŋ bii, kacaa bee taata naata, a be ke la banku kacaa le ti. Ŋa miŋ soto n na luntaŋ baa jaŋ, a maŋ ke luntaŋ ti, bari bii luntaŋo loŋ, bayiri n na a fo kutoo aniŋ wo le naata. Docteur dalita le ka naa jaŋ, bari bii nak n na luntaŋ baa lem, bayiri alhamdulillahi, ate le mu Gambia la information minister ti, miŋ ye a loŋ ko wo le marata kibaaroo la, ministry kundaa miŋ marata kibaaroo la, docteur loŋ minister ti. So, wala saayiŋ, waatoo ɲiŋ buka jamfa baake, m be sunkaroo le kono. Docteur, m be a fo la i ye ko bisimilaayi miŋ be keeriŋ aniŋ Suu Radio to. Barka baake Paa, m be i kontoŋ na, m be i niŋ baara la baake baake faŋ, i be dookuu ɲimmaa miŋ na. M be Gambia diŋo bee kontoŋ na, i be daa wo daa, minnu be Gambia jaŋ, minnu be bantala bankuŋ kaŋ. M be moo bee kontoŋ na, barka. A baraka baake, docteur, m be sunkaroo le kono, bituŋ m maŋ a loŋ Siise kundankoolu. Ŋa a je le i dunta doroŋ, ŋa a fo moolu ye naata i salijio muta. Sunkaroo be ɲaadii? A maŋ kaŋ de, bari a loŋ miŋ tara jaŋ a maŋ siyaa baake. Bari i ye tili jelu le bula, fo i ye a bee le suu? Nte ka ɲina ko sunkaroo le be keeriŋ, m buka a kalamuta. Aha. M ka ɲina le. I ka ɲina le de. Moolu le faŋ ka a fo n ye sunkaroo, nte m buka a fo sunkaroo. Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Docteur, n si duŋ noo kacaa kono, bayiri ŋa a fo moolu ye docteur loŋ information minister ti, kacandiŋolu bi jaŋ m be minnu ke la, m bi naa futa la kacaa doolu fanaŋ to miŋ ye a loŋ ko wolu be ke la ka a bondi moolu ye ɲoo to. Bayiri ministry ye wo fo le ko i be a bondi la moolu ye ɲoo to. Docteur, niŋ i naata a jiibee saayiŋ a ye sanjoo sii le. Moolu be ŋunuŋunu na karoo bee le. I taata daa wo daa, i si a fo, Docteur Ceesay be ministeriyaa batoo la. I be Docteur Ceesay ke la minister le ti. Saayiŋ a naata koyi ko saayiŋ i ye i ke minister le ti, Minister of Information. Saayiŋ docteur, waati jumaa le ɲiŋ kuwo faŋo naata i kaŋ, ka a tandi i la ko saayiŋ i be ke la minister le ti? Wo fo i fanaŋ be a miira kaŋ nuŋ ne, fo m be ke la minister le ti? A barka baake, a la wo ɲininkaaroo kummaayaata baake. Bari a loŋ minnu ka wo fo nuŋ ko m be palaasi batoo la, i ka wo fo moolu la miŋ ye a loŋ ko palaasoo te a bulu. Nte be nuŋ dookuwo la. Nte am a professor at university. Not only university, n ka taa teaching la China le, as a visiting professor. Professor. N ka taa teaching la Japan, as a visiting professor. N ka taa VUB Brussels, as a visiting professor. Recently, in fact, before my appointment, Seychelles la National University faŋo, they also offered me visiting professorship. So, nte ŋa dookuwo le soto nuŋ, nte maŋ sii ka palaasi batu. Fo luŋo miŋ na, m be Faraba, m be karandiroo la, m be teaching la, m be class, m parta ŋa miss call jamaa je. Janniŋ m be wo return la faŋ, call dunta ko n ye ko president of the KJ State House 3 o'clock. M taata, i ye n offer, ŋa accept. Bari nte maŋ sii ka palaasi batu. Nte dookuwo be nte bulu le, dookuwo miŋ ye a loŋ ko, minnu ye a loŋ, i ye a loŋ ne, because nte maŋ ke, nte buka hadaaɲi. M maŋ ke folsooroo ti. Muŋ ne mu folsooroo ti? I buka big up. Hani, hani, folsooroo miŋ ye a loŋ ko, hani i taata airport Sénégal faŋ, i ye nataal fele airport. I be hoteloo to ŋa nataal. Nte every month, n ka taama le. Every month n ka taama. N na last time, n ɲanta ka taa Brussels conference, lafita ŋa taa UK. Then ŋa naa, ŋa taa Ghana. N ɲanta ka taa taama with Air Maroc. What was last month? N ko m bota ŋa taa sara meeroo la, n ka taa airport. I ko n na flight o suutoo. Before, yeah, 6 weeks ago, before sunkaroo. A ko n ye sii siimaŋ. Nte be fried fish o domo kaŋ, i ye a loŋ nte la motoo banta, i ye n na motoo teyi. I la motoo banta, i ye a teyi. Haa. I ye n na baagoo samba. M maŋ naa taama. Suŋolu. Haa. Boys o. Wow. M maŋ naa taama. But every month, nte ka taama le. Niŋ m maŋ taa Japan, m be China. Niŋ m maŋ taa, m be Ghana. So, moo miŋ ka wo ke, meccoo be a bulu, dookuwo be a bulu. A la londoo be a bulu, wo maa lafita ka a la londoo dookuu bankoo la. Paa, ite be nuŋ tubaabuduu le, ite be nuŋ tubaabuduu le. Bari nte n karanta fo n pareeta. N ko n faŋ ye n na ɲiŋ londoo ŋa miŋ soto, niŋ a maŋ Gambia nafaa, a maŋ nafaa soto. Wala nte siita naŋ. Wala nte si sii noo tubaabuduu le. Of course. N ka joo miŋ, niŋ hani m be KFC faŋ, a la Burger King tubaabuduu, i be n joo la miŋ na. Wo le ka siyaa, i be n joo la university. Bari i nene wolu bee ke le KFC dookuwo la. Non, Angleterre. Delivery. Ŋa burger, ŋa McDonald's ke, ŋa feŋko, Royal Meal. Royal Meal. Ŋa tonduno, ŋa ke, ŋa kitchen porter ke. Ŋa booloo ko fo somandaa. So, doctor maŋ wuli doroŋ, ŋa a je ko doctor loŋ. No, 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 no. Bari i fanaŋ dunta laha laha jamaa le kono. Agency ŋa wo doo ko bele ma. Paa, a maŋ easy. All right. So, okay. So, doctor, maŋ palaasi batu. I maŋ palaasi batu de. Okay. So, i bi jee le, i be kumandi, i miss call je, i naata a fo i president suulata i la, i naata taa i danku president yaa. Doctor, biriŋ i futata president yaa, a ko i le ko i lafita ke la minister ti fo leetaroo le be nuŋ jee? Leetaroo le. Leetaroo le be nuŋ jee. Biriŋ i futata wo leetaroo de. Okay, bari saayiŋ, doctor, niŋ i naata a jiibee, i be University of the Gambia, i be karandiroo la jee. I be ɲiŋ taamoolu bee miŋ ke kaŋ teŋ. I ye a miira University of the Gambia, i ka karandiroo miŋ ke ka londoo dii jamaa la, wo niŋ ɲiŋ minister yaa, i ye balance ɲaadii le? A maŋ ke kiliŋo ti. A maŋ ke kiliŋo ti. Sanji 14 n be karandiroo la. Kabiriŋ 2010 January, n be university. Ŋa start time miŋ ye a loŋ ko n be nuŋ Brikama le. Haa. N taata fo saayiŋ, ŋa 14 years ke jee. Different assignment, a bee mu banku dookuwo le. Haa. A keta le ko doroŋ, ɲiŋ palaasoo la makaamoo le fanaŋ warata, siyaata karandirlaa. Bari a bee mu banku dookuwo le. A bee mu banku dookuwo. I be ka bankoo le serve. Okay. So nte la hamoo, ka dookuwo ke Gambia bankoo ye. I ye pala, feŋ wo feŋ miŋ ye a loŋ ko banku dookuwo loŋ, m be a ke la le. Ŋa Ala tentu ko, biriŋ nte be political science department, ntolu moo saba doroŋ ne be karandirlaa la. Nte, Doctor Saja Taal aniŋ Nigerian. N taata fo saayiŋ, ŋa moolu karandi, ŋa gurum foolu saba karandiroo la jee. Fo fanaŋ be karandiroo la. Omar Jallow, Omar Bañol. Wolu bee ŋa i karandi le. I naata saayiŋ i be karandiroo la. Fo n na department saayiŋ expand a warata. So biriŋ ŋa calculate, okay, ɲiŋ is another assignment, national duty. Niŋ n bota jaŋ, ate jaŋ affaire la, because we have enough manpower. Bari nte fee, a be mu banku dookuwo le. A bee mu banku dookuwo le. Bii niŋ i ko n ye saayiŋ banku dookuwo, n suulata i la pour ka taa senoo la jaara. N be taa senoo la jaara. Baa a be mu banku dookuwo. A bee mu banku dookuwo. Bari niŋ i naata a jiibee, i lafita miŋ ɲininkaa la, ite faŋo la own assessment. I ye tara karandiroo la, despite i ye moo jamaa karandi bii, wolu fanaŋ be karandiroo la. Bari i ye a miira i be nafaa baa ke la muntoo le, karandiroo la fannaa la, aniŋ minister fannaa la, ite ye a miira i be nafaa baa ke la. Nte be daa wo daa, n be nafaa ke la. I be daa wo daa, i be daa wo daa. Ok, naata sama senoo la jaara. Bari i maŋ senoo noo, i maŋ senoo noo, doctor. N nene miira kunkoo je. Paa, nte tenke daa wo daa. I be a ke la. N be a ke la, n be dookuwo la, nafaa m be a soto la. Aha. Ok, niŋ i naata i ye a jiibee fanaŋ, Minister of Information, ŋa a loŋ ne ko you are a political science lecturer. But niŋ i naata Minister of Information jiibee, at least, m maŋ a loŋ fo i ye journalism background soto le, media background. I ye a miira i be kutoo tee la noo wo to. Moo loŋ Miss feŋko ti, misrepresent, moolu ka miŋ miira. Wo bondi ɲoo to. Gambia kabiriŋ cu, n ka a miira ko i ɲanta ke la soldaaroolu ti pour ke Minister of Defense. Haa. Wala police pour interior. No, a buka ke wo ɲaa. Even in the UK, Suella Braverman, the former Home Secretary, a maŋ ke police. Background. Minister of Defense UK, a maŋ tara soldier. The same thing with Minister of Information. The most important thing is you need to understand the sector and the policy environment. You don't have to be a journalist pour ka ke Minister of Information. Hade. I maŋ ɲaŋ na ke political scientist ti pour ka ke politician. Politician. Miŋ kummaayaata loŋ ko, you are able, because you have your technicians at the technical level. Miŋ ye a loŋ ko they do technical work. Okay, you are the political head of the policy head of the institution. Institution. You give direct to the institution. Right now, nte naata te ɲaameŋ teŋ is to try to understand the sector and how to reform and innovate the sector. You don't need to be a journalist to do that. You don't need a journalist pour na vision to modernize GRTS. You don't have to be a journalist. You don't have. Na vision to innovate and make sure ko Gambia Printing and Publishing Corporation becomes more viable, you don't have to be a journalist. Okay. Na vision to reform the Department of Information Service to ensure ko every Gambian has access to information. Information. Hani a tara faŋ you are a person with disability, you must get access to information. To ensure ko we have a brilliant, vibrant media environment. To ensure journalists can operate freely in this country. To ensure ko moolu miŋ ye a loŋ ko business will be there called media entrepreneurs, cultural sifa, miŋ ye a loŋ ko tele be i bulu, their business is also vibrant. You don't have to be a journalist. To ensure ko every journalist has capacity and be competent to serve the public. You don't have to be a journalist to do that. You don't have to be a journalist. The most important thing wo loŋ ko, you understand, i ye a loŋ i lafita ka miŋ ke. you attach it in line with government's national development plan, aniŋ president la vision, no, I think you can deliver. Bisimilahi. I ye i ke minister ti saayiŋ, ite le mu information minister ti. I ye moo doolu tara ministeryaa la, already cabinet is there. Doctor, i la miiroo to, i be muŋ ne lafaa noo la wo cabinet taabuloo kaŋ, i be muŋ ne add la as a value to the government? N na experience, n na expertise, but also n na understanding of issues. Comme i ye a fo ɲaameŋ, cabinet is the highest decision-making body. And I'm privileged to be part of cabinet. Ŋa president o tentu, bawo moo miŋ laata i la, wo le si i fee naŋ cabinet. A maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko caakaŋ dulaa dinkiraa loŋ. Decision o about the jamaa baalu ka decide jee le. So, n na experience, n na vision, n fanaŋ na, ŋa vision miŋ soto Gambia ye. Aniŋ n fanaŋ na understanding. Aniŋ n na patriotism. M be wo le fee la naŋ jee. Okay. Now let's talk about your role. You as a Minister of Information. I ye Director of Press soto le, miŋ keta Amie Bojang ti. I ye government spokesperson soto le, miŋ keta Ebrima Sankareh ti. So ite mu information minister ti. Ali la line-o be drawing ɲaadii le, moo wo moo ɲanta muŋ ne ke la, a tara ali maŋ sele ɲoo kaŋ? Well, Director of Press and Public Relations, Office of the President, wo is just confined to the presidency. President la meeting olu ka publish. President la activities olu ka publish. Also to give PR, public relations to the president. Also, is a liaison between the president and the press. Ka make sure when you want to see the president as a press, media, press conferences for the president ka organize. But also, ate loŋ that link there. Yeah. So he's for the president. The spokesperson, comme i ye a fo ɲaameŋ, ate le ka diyaamu mansakundaa to yaa. But mostly under the office of the president. Ate le ka diyaamu mansakundaa to yaa. The Minister of Information heads the Ministry of Information, which miŋ ye a loŋ ko sector ɲiŋ be ate le koto. He gives policy direction. Ka make sure ko the regulations, aniŋ luwaalu miŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ka taama within the sector, moolu ye a taamandi. Ko niŋ i ye a juubee minister le ka license o approve. Minister le ka wolu fanaŋ regulation olu bee juubee. Minister le ka make sure ko access to information luwaa, for example, recently we bring, ŋa luwaa niŋ ka Access to Information Act, ATI. Wo loŋ ko, Gambia diŋ wo Gambia diŋ, i si taa mansakundaa dinkiraa wo dinkiraa, you request for information. I ɲanta i ye a dii la, i maŋ ɲaŋ na, except if it is classified. Comme in other countries, classified wo loŋ ko, ɲiŋ information is either confidential or secret or top secret. Ko mansakundaa faŋo la kulloo, bari duniyaa feŋ wo feŋ kulloo. Kulloo bi jee le, haa. But you can get access, ntolu we make sure ko we create the policy direction for the entire information sector. We make sure ko the rule, the regulations are complied with. We make sure ko ŋa luwaa ɲiŋ fanaŋ, luwaa miŋ ye a loŋ ko wolu le be journalist olu fanaŋ dookuwo fanaŋ sooneeyandi la, moolu ye access soto. So ntolu we are mostly the broad policy organ of the information architecture. Okay. And recently, foloo foloo niŋ n naata a juubee, moolu miŋ be observation o la, moolu miŋ be korosiroo la, anything about government, hani a bota cabinet meeting o la, Sankareh le ka announcement o ke, which is the government spokesperson. But n naata a juubee recently, Sankareh relax-ta domondiŋ, i la predecessor Lamin Queen Jammeh, wo le ka announcement o bee ke from the cabinet meeting and so forth. Lafaa loŋ na le, muŋ ne ye wo saabu, why that sudden change? Sankareh become dormant. So n te wo fo noo la, because i ko Sankareh le ka a ke noo. Sankareh le ka a ke noo, haa. After Queen ka a ke, Queen ka a ke, honorable, after, but wo change maŋ tara jee, so nte naata ŋa a tara Queen Jammeh ka a ke as Minister of Information. So biriŋ n naata, i ko n ɲe ko, this is one of the roles, so I'm just executing. So nte I take over from Queen, so in handing over notes, ko this is what you do. Wo loŋ ko, ɲiŋ radio programme olu ka soto le, i ɲanta ka taa ɲiŋ radio programme olu. Ite le be a oversee la. Cabinet briefing, ite le be a ke la. So nte I just follow on from those handing over notes ko, this is my role. Okay. But previously, miŋ keta jee, n maŋ wo kalamuta. Okay. So, niŋ n naata a juubee the Directorate of Information, Sankareh be daameŋ, wo be under the Ministry of Information. Fo ali bee be kaaɲaŋ ne, fo ali be under the Ministry of. No, no, no. Directorate of, I have three agencies under the ministry. Okay. The GRTS is one. The Gambia Printing and Publishing Corporation is two. Two, haa. Department of Information is three. Now, Sankareh la office is in there, but it's not under the, just space purpose loŋ. Okay. He's not under the Ministry, Department of Information Service. Okay. He's under the Office of the President. But because of space, i ye office dii a la jee. Dii a la jee. Okay. A munta space kuwo le, kene kuwo le, a office be jee, but niŋ atolu la dookuwo maŋ tara ɲoo kono. We work together. You work together. Because in fact, when we came, we try to synergize our activities. Everybody has a role to play in this whole entire ecosystem. So i be a je la ko moo bee la role. So when we, biriŋ n naata, we all sat, n bee siita ŋa a je moo meŋ ɲiŋ na sat, because everybody has a role to play. Moo bee te ɲiŋ dookuwo bee ke noo la. Bari i ye a miira dubuluuroo maŋ ke jee. No, duplication maŋ ke. Misaali fee, ite le mu information minister ti. Ite niŋ i la moolu se information o bee dii le. But now you have the government spokesperson, meŋ ye a loŋ ko wo fanaŋ is working at the same office with you. You understand? Though Ami Bojang wo taa seneyaata le, wo is for the president, but ɲiŋ doo is for the government. But look at the bigger picture. Okay. Spokesperson speaks when government wants to say something. Yes. When there's something to say. To say. Ntolu as a ministry, one of our roles through And when there is something to react. Exactly. Department, through the ministry, through the operational arm, is to ensure constantly the citizens are updated about government activities, programs, and issues. Constantly. So 24 hours. Okay. So it's not like the role, the spokesperson is only needed to when there is something. When there is something, okay. But ntolu constantly, very good, we must use every tool, even social media tools, to ensure ko, because there was a disconnect between what the government is doing and what the public thinks the government is doing. Mansakunda be dookuu baa le la. I ye kuu jamaa le ke ɲiŋ bankoo kaŋ. I mean, whether you like it, but the Mansakunda ye dookuu baa le ke ɲiŋ bankoo, bari the disconnect was, it wasn't filtering to the population. To the population. And information is dynamic. Every 1 hour, bii niŋ n siita n na telephone maamaa 1 hour niŋ n naata, I'll see tons of information. So how do you constantly ensure ko the public has access to this information? Okay. How do you keep the public constantly informed about government? That is our role through the operational body, Department of Information Service. Okay. So, n na role ɲiŋ, a maŋ duplicate. A maŋ duplicate baake. The first part needed. But a duplicate le domandiŋ. Niŋ i ko baake. No, a maŋ duplicate at all because we can work together. When there's something major to disclose, we sit together and say, jumaa le, spokesperson, ite a disclose. Ntolu work on information. Okay. Ate si a release noo. Okay. Or in the meantime, before that, we also have tools. Meŋ ye a loŋ ko we are using Twitter, we are using Facebook, Instagram, YouTube to make sure ko constantly the public is informed. Ɲiŋ ne be keeriŋ, ɲiŋ ne be ka kaŋ, Mansakunda ye ɲiŋ ne ke, Mansakunda be react kaŋ ɲiŋ ne la. That is our role. So, nte maŋ any, Okay. Niŋ i naata i ye a jiibee previously foloo to, n ka ɲiŋ fo le ko Mansakunda la diyaamu le a siyaata, bari kumoo buka koyi. I ka a je wo ka ntolu media le faŋo batandi baake, because we have to run after them, follow up aniŋ clarification. So saayiŋ doctor naata le, ŋa a loŋ ko ite mu diyaamulaa le ti, i mu safeerilaa le ti, and you are very dynamic. So which, do you want to say that, walla i la miiroo to, minnu be nuŋ jee, i buka information o fintindi ko, so domandi. I buka information, because i ko Mansakunda be dookuu baa le la. Bari information o maŋ tara filter kaŋ. Anduŋ information o ɲanta filter la because Mansakunda maŋ dookuwo dati bii. I meeta a kaŋ ne. Saayiŋ niŋ information o maŋ filter, which mean wo office o maŋ tara dookuwo ke kaaɲaŋ, walla i maŋ tara information o fintindi a kaaɲaŋ. But now we have Dr. Ceesay, then the information will filter. Well, unfortunately, that is the fact. Ko there was a gap. That is a fact. That's a fact. So we don't have to, you know, ko there was a gap between what the government is doing and what the public thinks the government is doing. Doing. Because of that, there was a negative perception. Perception is important in politics. Ko Mansakunda maŋ tara dookuwo. But that wasn't the fact. Mansakunda be dookuwo la. But the gap was whether the public were getting information. Now, it could be two things. Ko either it wasn't being done, or it wasn't being done properly. Sometimes, you know, because muŋ ne keta saayiŋ, niŋ ite rely on only GRTS la wala the conventional media. People are online now. Yes, 24 hours. Exactly. People are on Twitter. People are on TikTok. People are capturing the entire population. Population. Because now almost everybody, people don't listen to tele saayiŋ. Yes. Wala read newspapers. Yes. So niŋ ite press release ke, i ye a ke newspaper, i ye a read tele. How many people will hear about it? Okay. So you need to be more innovative. You use tools meŋ ye a loŋ ko, where are the audience? Where can you find them? Okay. If it has to be the young people, where do you find young people? Fantastic. 70% of Gambians are young people. And they need to know what is happening. So where do you find them? Online. So maybe if they are doing it, yes, but maybe the manner in which they, so, but then again, we are here to change that. And again, GRTS one time, i la former director miŋ be nuŋ jee, i nene press release o fintindi ko GRTS will only cover government issues. Wo le be jee fo bii, fo bii ite naata i. No, no, m maŋ wo policy moyi, but GRTS should serve the public. GRTS is a public institution funded by public funds to serve the public. They should serve the public. Maybe they can have their own business model because, I mean, GRTS also is, I mean, media is expensive. But wo press release o ɲiŋ fintita miŋ ye a yitandi ko GRTS ko all this civil society organization meeting and protest whatsoever, they're not gonna come. Well, I'm not, m maŋ wo je, m maŋ a moyi, and a maŋ tara hani, so I know, I'll have to find out. But as far as ite be jee, ite ye a je le ko. We'll talk to them to serve to the best of their ability, but also there are challenges because you cannot go also every program because fuel is expensive. You have to pay the staff, and so on and so forth. So they have to find a way to do it. But again, what I'm saying is that when it comes to public service, the public service broadcaster, we should ensure to the best of their ability, they serve the public. And janniŋ m be taa to domandiŋ on GRTS, niŋ i naata GRTS national broadcaster ti, and we told they are directly under your ministry. But recently, ŋa resignation olu miŋ be keriŋ a siyaata domandiŋ. So complain olu siyaata. Then ŋa a loŋ ko allocation o keta for the material. Bari n naata a je faŋ material o faŋo la karoo la was a problem because ntolu bee ka beŋ coverage de, there was a day m benta coverage, private journalist olu bee la mic olu be beteyaariŋ, GRTS la mic o siloo te a bala. How would you improve that? Actually, okay, as a new minister of information, yes, like ŋa a fo ɲaameŋ, my vision is to do four things. Once the sector itself, broadly speaking, to make sure sector ɲiŋ ŋa a revive, to ensure ko the media operates freely. Freely, good. And every citizen has access to information without i ka bataa. You understand that? To ensure ko journalists also operate free without, and I have to thank President Barrow since a naata, the media has been very safe in this country for operating no interference, and the media landscape has opened, political space has opened. That one you give the president and his government that credit. But again, ko ŋa a fo ɲaameŋ, my vision is to modernize GRTS. Modernize GRTS, I need to understand what is the problem. Therefore, I'm going to embark on a diagnostic review of a surgical one, GRTS. Muŋ ne mu problem o ti? What are the capacity gaps? What are the technical equipment gaps? What are the institutional barriers? Because remember, GRTS was created in 1990. Doctor, sorry, remember, be kamma le. Okay, okay, okay. GRTS, biriŋ m be a dedaa la, in the 90s. Bari a la national structure, i maŋ a daa for a public, for a broadcaster. Yeah, for like a GSM, because we're under Gamtel. So because of that, wo fanaŋ ka problem o cause le miŋ ye a loŋ ko saayiŋ puru young people ye a loŋ ko currently naata puru i se up the ladder, a ka difficult le. Wo le ka attrition o cause, many other factors. So wo fanaŋ m be a fanaŋ check why a la attrition. Because nte fanaŋ ŋa n faŋ ɲininkaa wo la le. But this diagnostic review, wo loŋ ka kisikisiroo ke. Comme niŋ i ye a loŋ ko moo, hadamadiŋo, Sumaila de, a maŋ tara perform kaŋ ɲiŋ de, bawo saasaa le be a la. Fo saasaa moo lopitaanoo to, i ye a baloo kisikisi, saasaa siifaa. Wo le ke la GRTS la. Ŋa a loŋ muŋ ne mu problem o ti. Muŋ ne mu gaps o ti. Muŋ ne mankita jee, naata dookuulaalu la. Muŋ ne mankita jee, naata bagaasoo miŋ ye a loŋ ko ɲanta ka a soto. Muŋ ne culture ti jee. Loŋ, aadoo faŋo, dookuulaa doo, a soto la. That's my organizational culture. Culture, yes. Muŋ ne ko culture, a ka efficiency, wo loŋ, a ka delivery impede ɲaa le. M be wo bee check la le. So wo la ŋa na recommendation soto ko, ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne mu gaps o ti. So la ɲiŋ dookuulaa siifaa le la. Because na aim is ka ke a 21st century broadcaster. Okay. Miŋ ye a loŋ ko a be compete la, because remember, GRTS monopoly ti nuŋ, a dammaa le be nuŋ jaŋ ka operate. Before 2017. 17. After 2017, biriŋ Barrow la mansakundaa naata, saayiŋ muŋ ne keta, we have private operators. So GRTS is competing with those ones. Those ones, so niŋ i be compete kaŋ, i maŋ enough investment soto. Investment soto. I maŋ management kendoo soto. They cannot compete, you go out of business. So wo la m be a juubee kuwo la, bari management be jee saayiŋ, i ye a start le to modernize it. So nte bi naa ŋa i deemaa ŋa a juubee m be a ke la ɲaameŋ ka a je ko GRTS bii, a ye dinkiraa miŋ ye a loŋ ko a be dookuwo ke la Gambia ne, a ye modernize, a ye nafaa soto. Ok. A baraka baake, jee kummaayaata baake, Doctor, ŋa i tentu, ŋa i jayi i la jee kummaayaata baake. Doctor, President Barrow be jaŋ ne ɲinaŋ, ŋa a miira m be duŋ kaŋ sanji 8 ɲinaŋ, m be taa kaŋ 9 kono. N ka taa sanji, December m be taa sanji 8 kodi. I nene niŋ a maŋ dookuwo ke. You've been an opponent. But saayiŋ, you have the chance i niŋ a ye dookuwo ke. President Barrow dookuu ɲooyaa be ɲaadii le? Sooneyaata baake le. Domandiŋ fo n ye jee. A ye a loŋ, moo loŋ meŋ ye a loŋ ko a ka i lamoyi le. A ka i lamoyi le. A faŋ maŋ jii. Meŋ faŋo kuma, a ka i lamoyi le. Yes, a ka i lamoyi le. A ka i lamoyi. A faŋ maŋ jii fanaŋ, listen to advice. Anduŋ fanaŋ a buka, it's not vindictive. N maŋ a loŋ i be a fo la ɲaadii le. A buka wataajoo bayi. N ka wo loŋ. A buka, komi a buka, a ka wata, niŋ i ko a buka wataajoo bayi, wo nte. Ande wa. Ko a buka bula kuwo ka jusoo. Ka ko haa, kono feŋ ɲiŋ ne fo n ye. Ɲiŋ ne fo n ye jaŋ, haa, bii, haa, n ka fa. Bankoo la interest a ka wo le juubee. Hani bii ko, hani ite Pa Modou ye a neŋ fo saama. Haa. Banko dookuwo siita. Hani banko dookuwo, a be wo juubee. A ka a juubee le ite miŋ ka, wo le miŋ fo a ye. So, moo loŋ meŋ ye a loŋ ko a dookuwo sooneyaata, a ka i lamoyi le. Anduŋ, bankoo la ɲaatotaa, wo le a la suuloo ti. Bankoo la ɲaatotaa. Fondinkelu la ɲaatotaa, wo le a la suuloo ti. Musoolu la ɲaatotaa, wo le a la suuloo, bankoo la ɲaatotaa. So, kuwo le meŋ ye a loŋ ŋa a loŋ a to. Ok. Feŋ wo feŋ niŋ i ye a fo a ye, a ka a fo i ye ne ko muŋ ne national interest ɲiŋ to. Ok. What is in the public interest? Ok. So, moo siifaa, ŋa a loŋ ko moo kendoo loŋ meŋ ye a loŋ ko bankoo la ɲaatotaa wo le. Wo le a la suuloo ti fanaŋ. Doctor, niŋ i naata a juubee between 2017 and 2021, i be nuŋ opposition ne, waatoo i maŋ President Barrow ŋa a loŋ i maŋ a loŋ baake. But i be a criticize kaŋ ne constantly, tuma la miŋ na a maŋ soŋ a la 3 years wo ɲiŋ horoma la ka a buuɲaa, bayiri a ye wo le fo ko niŋ n naata n be 3 years le ke la jee, n be jii la. Jee fo ŋa wo ɲininkaa, moo jamaa ye i moyi le, moo jamaa ye i moyi le ko i failed puru ka a la wo 3 years wo ɲiŋ buuɲaa. Then at some point, President Barrow niŋ a la sooneyaa ɲaa wo ɲaa, poliisoolu ye ite fanaŋ arrest le, biri ko a la karaŋo maŋ futa puru banku maroo to. Now, i niŋ presidentŋo be dookuwo la le amicably, muŋ ne falinta? I ye a loŋ Pa, wo mu kunuŋ ne ti. Haa, kunuŋ no, n lafita a loŋ na le doroŋ. Niŋ i ye a loŋ kunuŋ kuwo doo ka ke bii a ye faliŋ. I ye dulaa dulaa waati waati je le. Very good. Moo moo, falsi difference soto. Haa. But there's one common denominator, meŋ ye a loŋ ko ali be kafuɲoo bankoo la. Bari niŋ i se sii jaŋ ŋa ɲoo neŋ, ŋa soŋ ka, ŋa ɲoo bayindi, ŋa kele. Billahi, niŋ banko dookuwo siita, niŋ i be banko dookuwo. Ŋa de ŋa banko dookuwo. It's simple. Wo maŋ ke kuu ti, Pa. I te a fo la n ye ko i niŋ moo meŋ be ɲoo kaŋ bii, kunuŋ ali maŋ problème soto. Bii i niŋ moo si taa, ali be a dookuwo la, samaa i si naa problème soto. Fo Barrow niŋ minnu ye a commencé, bii i maŋ tara ɲoo, i be diyaariŋ bii. I maŋ diyaa. A be duniyaa wo le ɲaa. Miŋ kummaayaata wo loŋ ko banko dookuwo, Adama Barrow, President Adama Ok. N taata le fo Ala ye a ke n fota tembo meŋ ye a loŋ ko karte fayita. Gambia diŋolu 53% ko i ye lannoo soo Adama Barrow la puru a ye ke ɲaatonkoo ti. Saayiŋ niŋ wo maarii ko ali naa le m bee ŋa kafu ɲaŋ bankoo dookuwo. Niŋ ntolu maŋ taa, woto i se a loŋ ntolu agenda doo le soto. M be taa la ŋa bankoo dookuwo. Ok. Bari miŋ fota, miŋ keta kirip kara, bii i niŋ moo si ke best friend. Samaa be kumoo fayi ɲoo kaŋ. Wo le mu. Kunuŋ i niŋ moo moo bii ali ke best friend, wo le ɲaa. Kunuŋ sonkata jaŋ ne, bii fele i be studio to, duniyaa fanaŋ. Nene maŋ sonka. Nene. Ite le ka boyi n kaŋ waati wo waati, bari a maŋ garaaw. Ok. All right. So, a munta kunuŋ, i ye kumoo doolu fo, bii i te wolu fo la, because kunuŋ i maŋ a loŋ noo. Misaali fee, niŋ i ko intellectual pedigree, kunuŋ i ye wo fo, bari bii, tuma la miŋ i niŋ Adama ye dookuwo ke, i ye a loŋ ne ko i ye mistake o ke nuŋ wo to le, a ye pedigree soto le to do the work. Kana ŋa kuma kiliŋ fo i ye. Ok, good. Niŋ moo meŋ ye a loŋ ko a nene maŋ motoo borindi. Komi ite. I dunta motoo kono, i ye a start rek, n ko, ɲiŋ paa de, a buloo maŋ seneyaa. A buloo maŋ seneyaa, haa. Ate fo ɲaa ye motoo noo saayiŋ. I ye a noo le saayiŋ. Because after 7 years, motoo noo le. No, after 7 years, 7 years in office, yeah. I ka a loŋ ne ko, he's on top of the game. He's seasoned now. A ye political. I buka a loŋ fo niŋ a ka, i ye a loŋ, i ye a fo ɲaamiŋ, niŋ i be banta. Bari niŋ a kacaata. Police doroŋ teŋ de, a ye governance le understand. Governance a ye wo le understand. Ok. Diplomacy a ye wo le understand. Ok. Billahi maŋ tara caahandiŋo la, ntolu meŋ ye a loŋ ko m be ka cakitoo jaŋ. A ka tara diplomatic situation doolu to. A ɲanta ka miŋ fo, a ɲanta ka a ɲaameŋ. Ate, a ye a loŋ ne. Nte faŋo nte a loŋ la noo. Ite wo noo la noo. So, over the years, a ye kuu faham le. He is on top of the game. A ye governance understand le. He is a good leader. So, nte fee, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko, those are assessments. Ok. Ate le a ka i le, i ye Premier League o juubee, i ye player di. A la football maŋ, ɲiŋ ka ɲiŋ maŋ play. Game o ite a fo ɲaa, he. Ala tu. In fact, a goal score na, winning goal score. Ite wolu bee mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko paa, these are normal. Yes, i si a fo kumoo fota, a maŋ fo kuu. Wo le te fo la koteŋ. Wo le te fo la koteŋ, because kumoo fanaŋ foo le baata. Hadamadiŋo maŋ timma. N si sii bii, n loŋ baake, n ke moyi rek, n be criticize. Wo ka ke, haa. N naata fo n ɲoo rek. Yaara paa faŋ. Yaara faŋ i ka miŋ fo a la kuwo to. Wo nteŋ. So, wo le ɲaa, wo is very normal. Saayiŋ miŋ kumaariŋo, n niŋ a be dookuwo la le. A ye ŋaniyoo miŋ soto, ŋa ŋaniyoo soto bankoo ye. Anduŋ n niŋ a be dookuwo la puru je ko Gambia ŋa a faliŋ, ŋa a transform, banku doo banku ti, i ye faŋ je bankoo kono. Wo loŋ ntolu la. Okay, all right, okay. So, ɲiŋ fannaa la, ɲiŋ ne be ke la n na final question ti, 3 years o a maŋ horoma. Hani bii, i ye a miira wo is okay or not okay, a la 3 years o horoma bariyaa? Well, wo maŋ ke question o meŋ ye a loŋ ko a important. Because wo tambita le sa, a maŋ important because ate, hani, memina. Wo has gone. Nte, we look at the future. And today, wo le kummaa. 3 years o coco keta le, moolu fota le, kuwolu keta le. So wo tambita le sa. Wo le tambita. So i be a la ko nte ŋa a feel le ko, niŋ n be kacaa soto la. Niŋ n murunta jee faŋ wo te ntolu, ate value add la. Wo tambita le sa. So we have to look at ahead. Moo jamaa ye ɲiŋ moyi nuŋ, bari i ye a loŋ bii fele i be siiriŋ. So n lafita le fanaŋ i ye miŋ miira wo kuwolu to fanaŋ puru moolu ye wo loŋ. Because i ye wo doŋ fo ɲaamiŋ, jee is fantastic. Wo lemu ɲiŋ ti ko i si drive o soto walla i ye moo soto player miŋ ye a loŋ ko i ye a dundi doroŋ moo bee coco, bari a ye naa a ye a la winning goal o score. So, niŋ a naata 3 years o la, i ye wo criticize nuŋ baake le. So saayiŋ i ye a miira wo 3 years o Barrow la tamboo la, it's okay now or it's not okay? It's okay. It's okay now. It's very okay. This is what I want to know. Very okay. That is very okay. All right. So, kabiriŋ i niŋ Barrow benta, ali moo fuloo. Nafa jee ye n kumpa baake, a keta m be ŋa ke suusulaa ti, ŋa tara siiriŋ jee, n be ali jiibee la. Kabiriŋ i niŋ Barrow benta ali moo fuloo, muŋ ne foloo keta? I ye apologize le baŋ? I ye a loŋ defo, i maŋ ɲaŋ ka nte ɲininkaa. Wo is normal. Anduŋ nte ne maŋ President Barrow neŋ. Nte, there is no moo Moolu ka a je le ko doroŋ. Moo ye audio bondi n ɲaa ko n ye ko president ko neŋ jaŋ. Nte ne maŋ a neŋ. Nte ne maŋ too diyaa, too fo a ye. Nte, my critics were all genuine. That he lacks the intellectual pedigree. No, that was, wo one was the first day. Yeah. Even before Mansakunda was formed. Mansakunda was formed. Wo tele ŋa wo fo. Ko, no, not, i ye a loŋ, moolu ye misunderstand ko. Okay. Pa, you can have the intellectual pedigree on other stuff. On other stuff. But to run a radio, for the first time as a journalist, i maŋ a fo la i maŋ understand radio ka taama ɲaameŋ. Those criticisms were long, long time ago, meŋ ye a loŋ ko wo tambita le sa. Yeah. So, well, I mean, going back to those ones, a te moo nafaa la feŋ na. Kumoolu fota le, yes. Kumoolu doolu meŋ ye a loŋ ko n maŋ ɲaŋ na ka a fo noo. We regret why we say it, because maybe ŋa a fo ɲaameŋ, a fintita ɲaameŋ, aniŋ n lafita ka a fo ɲaameŋ kiliŋ, because ŋa a fo hadamadiŋo maŋ timma. I si kuu soto meŋ ye a loŋ ko a be i kono. Bari i ye a loŋ foori ɲaa fanaŋ is important. I maŋ fo kuu, bari wo bee tambita le sa, bari n ka miŋ fo loŋ ko, moo kendoo loŋ. Anduŋ a buka kuu muta a kono. A kono. Niŋ i niŋ a benta, buuɲaa ka wo le dii i la. Buuɲaa meŋ ye a loŋ ko ite faŋ ka a fo le, ha, nte de faŋ. Niŋ i ye laa suutoo, i faŋ buka sii noo, i ka a fo le nte ŋa ɲiŋ bee fo ɲiŋ kendiŋo ma. Bii biriŋ a juubee a ye buuɲaa miŋ dii n na. Buuɲaa miŋ ye a loŋ ko a warata baake daŋ dulaa te a la. So wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko wo la m bee si karaŋ jee, m bee si hakkiloo tu. Gambia mu bankundiŋo le ti. Woto n si hakkiloo tu n ka miŋ fo ɲoo ye. Because somehow Ala maŋ a loŋ, nte maŋ a loŋ Ala be muŋ ne ke la. Okay. Bii n si sii radio to jaŋ, paa ŋa i neŋ fo subaa. Saama i diŋo la ndiŋo ɲini. Haa, wo le bee bi jee le. Politikoo kana a tinna n ka kumoolu fo ɲoo ye. Ɲoo ye. Saama bii politikoo saa ŋa ɲoo baandi, ŋa ɲoo neŋ, ŋa kumoolu fo ɲoo ye saama. I diŋo ye n diŋo je university ko i futuu la. M be muŋ noo la woto? N te kuu noo la woto. Baadiŋyaa maŋ naa. Woto, ɲiŋ mu kuu ne meŋ m bee si karaŋ jee. Ko, I be kuu wo kuu fo la, a fo buuɲaa kono, aniŋ horomoo. I si a je saama, i si i faŋ defend noo. Bari niŋ i be duŋ politikoo, i be kumoo kalantaŋolu fo la, kumoo meŋ ye a loŋ ko a maŋ horomantaŋolu fo la, i be moolu, i be moolu kajafi la. I be a loŋ Ala be naa mune ke la. So, kuwo meŋ ntolu be karanta jee le. Ko, maybe i ye a loŋ wo tumoo fanaŋ, i be young-ndiŋ. I be young-ndiŋ. Xam nga. But you are still young. You are not, we are still learning. Learning, okay. Moo ka karaŋ ne fo i ye faa. Fo i ye faa, wo le mu tooɲaa ti. Duniyaa karaŋo. I ka wo ke le fo, i ka graduate school le de, bari duniyaa school i buka graduate. Fo luŋo be i faa la, you learn new things. I be karanta le. Ŋa kumoo fo le meŋ ye a loŋ ko maybe the intention was there, but ŋa a fo ɲaameŋ a maŋ ɲaŋ na ka fo. A maŋ ɲaŋ na fo la wo ɲaama. Ŋa wo regret le. Okay. N karanta le. Okay. Saayiŋ ŋa kuwolu faham kuu. Saayiŋ, so ŋa a loŋ ko saayiŋ wala nte niŋ a moyi. Nte niŋ i benta. N buka nice i fee. M bee le ka nice. I buka n batandi radio jaŋ. No, m buka i batandi. I ka ɲoo ko Pa Modou be feeɲoo le. N ka a la bula no brother loŋ. Bari niŋ i benta, wo maŋ a tinna ŋa ɲaaku i fee. A ɲanta ke la. But unlike President Barrow, because niŋ i mu opponent, niŋ i mu a la opponent o ti, a niŋ ite kuu kiliŋ, but niŋ i laata a kaŋ, he gave you all the maximum respect. Ŋa wo je le, because ite faŋo, kabiriŋ i ye wo fo, you were arrested. And President Barrow niŋ moolu meŋ fanaŋ ye kuu ke ɲoo la, they were close friends. Well before ite faŋo be join na. Well before ite faŋo be President Barrow la. But because of their opponents, aniŋ wolu teema, ɲoomoyi baa ti jee. Kumoolu le ka fo ɲoo ye, kumoolu minnu ye a loŋ ko i garawuta. So saayiŋ i be wo justify la noo ɲaadii ko President Barrow, i niŋ a se beŋ, i se kumoolu fo a ye bii, bari i niŋ a ye beŋ sooma, a si ke faŋ i nene maŋ feŋ fo a ye. Bari ite faŋ bii, niŋ i niŋ president o benta. Hani nte niŋ a benta le. A maŋ buuɲaa de. That's me. N ka wo le fo i ye. Moo bee loŋ wo ti. I'm serious. Okay. It's like that. Okay. Ala daa wo le ɲaama, moo kendoo loŋ. Okay, kunuŋ suutoo biriŋ niŋ i diyaamuta. M bota jee rek, rush-ta, n taata interview doo jiibee, i la interview. I ko there is no way ite be CA bula la ɲaameŋ to join the government. Take ministerial position if you are offered. Fo ŋa CA bula. Hani n soto mande. Hani ko, i ye CA bula le. Because according to President Barrow, a la minister bee be NPP. How would you compromise that? But even biriŋ press release fintita ko I'm appointed as minister. That's why the party leader CA. Party leader CA. Man, i ko educated Edinburgh University. CA party leader. Saayiŋ niŋ campaign o Hamat Bah be NPP. A ka campaign NPP. Alliance loŋ. But it doesn't mean So which means, but the NPP, sorry, NRP is dormant. Kabiriŋ 20, kana fo dormant. Parliament. Comment c'est parliament? Mambala, once again, no. I have a seat in parliament. They have a seat in parliament. Exactly. So it's not dormant. If they have a seat in parliament, that's a huge thing. A party has a seat in parliament, it's not a dormant party. So actually, opposition party loo le to partner with the ruling party. Okay, how it works? Lafa jee le loŋ. Moolu karandi, ite mu lecturer ti. Ite mu lecturer ti, moolu karandi. In politics. Haa. Because nte ka jamaa baa je. Politics is about partnership, but also competition as well, and consultation, and coexistence. Wo loŋ political parties who can coexist. Ŋa sabati dulaa kiliŋ, ŋa dookuwo ke. They can also partner. Saayiŋ niŋ waatoo siita party ka juubee, even in UK. The UK, i ye a je Conservatives niŋ Lib Dems. I maŋ alliance form. They are in government. It happens everywhere in the world. Parties can form alliances. Parties can choose to join the opposition as an alliance. That's what party, everybody has a choice. Ntolu, we looked at the situation. N ko ntolu fee, we want to join Adama Barrow's ruling government as an alliance, as a partner. As a partner. So we have an alliance which includes APRC, which includes CA, which includes NRP, which includes, NPP is the leader of the alliance. Leader of the alliance. And PPP is there, NCP is there, GPDP of Namo, na keebaa Atondi, a fanaŋ be jee le. So these are all alliance. Wolu bee mu alliance. It's an alliance. Now, the opposition can also form the alliance bloc. Anybody can join that alliance. So it's very simple. Ɲiŋ maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko difficult. Politics, one of the fundamental principles, meŋ ye a loŋ wo le be na constitution, the freedom to associate. So niŋ moo ye freedom of association, they have decided to associate with the ruling NPP to form an alliance puru ka bankoo dookuu. It's a very simple thing. Wo maŋ ke kuu ti meŋ ye a koleyaa. That's understandable. But komi i la foroo to, wo le mu ɲiŋ ti ite government. Aniŋ ŋa wo sii audio moyi le. Haa, i ye audio moyi. Ko n te CA bula la. Haa. Bari n maŋ CA bula. I maŋ CA bula. But you take the government position. Niŋ nte pareta ka CA bula. Haa. I'll write ko publicly ko ŋa CA bula. Yes, CA. Nte have a right to associate anywhere. CA be ɲaadii le bii? Niŋ fa gal, gal kuma ne na fo. CA ko man te yani bii information minister wala te sindi jaŋ bii, information minister. So ka mansakunda information kuŋo kacaa. Mansakunda dookuwo be wo la. Ite CA kacaa le jaŋ bii. Mansakunda la information minister. Okay. No, no, no problem. So Barrow, sorry, NPP la government from 2017 to date, i la fale assessment diŋ ne, ite ye a je ɲaadii le in terms of dookuwo, infrastructure, policy, okay, luwaalu to? Yes, please. I ye motoo je le. Bankoo, i ka a juubee ko motoo. Motoo niŋ a meeta paakiriŋ, a maŋ bori. A maŋ bori. A siŋolu bee jiita. A la shock absorbersolu bee tiɲaata. A la ball jointsolu bee tiɲaata. I ye naa ite ke driver koteŋ motoo kono. I si naa sii, i ye a fo ko motoo ɲiŋ bari ŋa a pintura nice ko i la ke la motoo, bari motoo te bori la. Motoo te bori la, haa. One of the things meŋ ye a loŋ ko they are fundamental, meŋ ye a loŋ ko mansakunda ka a kummaayaata. Reforms wo loŋ muŋ ti. Motoo ɲiŋ fo i si a la siŋolu foloo pompe, i ye wuloo. I ye ball jointsolu dadaa, i ye organsolu dadaa. I si a motoo ɲiŋ si bori noo. Bori noo. Wo loŋ mansakunda la, wo loŋ transition faŋo ɲiŋ. And Barrow did that very successfully. They did economic reforms. Bii Gambia, i ka kodoo miŋ dookuu bankoo kono jaŋ, wo le siyaata faŋ miŋ ka bo naŋ banta. Tax. I ka a fo meŋ internal, not, yeah, but revenue generation internally ko. They did reforms. The Central Bank Act kotoo fee naŋ. Ka a je ko deficit ɲiŋ taa monetize. So economic reforms keta le. Miŋ ye a tinna bii, Gambia bii, at least a si dooyaa ɲaa wo ɲaa, m be kodoo make kaŋ ne, m be kuwolu fanaŋ ke kaŋ noo le. They did what they call security sector reform. Bii i buka taama i ye soldaaroolu je siloo kaŋ. Fo niŋ i bota dookuwo la i ka seyi. Wo tumoo nuŋ i ka je ɲaamiŋ wo tumoo nuŋ. Saayiŋ i be barracks to, i be dookuwo la jee, na security sector is doing well. Police soldier are doing well, i be reform kaŋ ne. A tondi faŋ, legal reforms took place. Luwaa kotoolu naata. So nte fee that those reforms are very, very successful reforms. Political reforms took place. But the political space is more open. Election jelu le tambita, a maŋ mee baake. I buka hani problem kiliŋ moyi. How many out of the, for parliament, almost 290 candidates loota for parliament. Unprecedented. And ite ye feŋo juubee le during the mayorals. Mayorals, yeah. Wo tumoo no oppose. Vibrant. So the political space is open. All democratic spaces, all these are reforms mennu keta. But not only that, infrastructure. President Adama Barrow la mansakunda ye siloo miŋ loo. Kabiriŋ independence a maŋ loo. Wo loŋ fact ti. Right now, as we speak, 844 kilometers of road. Road, wo le. Basse. Bridge foloo loota jee le, siloo loota dulaa miŋ ye a loŋ ko motoo nene maŋ bori jee. Taa Kabada, taa Kiang West, taa Sabach Sanjal, taa Hakalang, naa Gunjur. 50 kilometers OIC West Coast Road. Hakalang maŋ baŋ foloo de, i be calling ke la. Bari i be a kaŋ ne. Because muŋ ne keta, it's a long road, almost 80 something kilometers of road. But still, a start le. Dulaa miŋ ye a loŋ ko siloo miŋ soto jee. Dulaa miŋ ye a loŋ ko nte, biriŋ n ka taa politikoo la, I've gone to almost every part of this country. Every part of this country. Dulaa miŋ ye a loŋ ko, wolu niŋ fo i ka a fo i ye miŋ loŋ kabiriŋ i niŋ siloo maŋ loo jaŋ. I be siloo kaŋ wo dulaa le. In fact, after these 844 kilometers, they are now doing surveys to build another 311 kilometers of road. That's gonna take you to 1,100 kilometers of road. Wo nene maŋ soto. Unprecedented. And in fact, if you look at the indicators, i ka miŋ fo i ko, even tubaaboolu faŋo, IMF, World Bank ka miŋ fo i ye, wo loŋ ko President Adama Barrow miŋ achieve in 7, 8 years, no country in transition achieve la. A maŋ ke Sierra Leone ti, a maŋ ke Rwanda ti, a maŋ ke Liberia ti, a maŋ ke Ghana ti, a maŋ ke South Africa ti. I maŋ achieve in 8 years. Ɲinnu meŋ fo in terms of achievement. As countries in transition. In transition. Either coming from civil war to democracy. From the dictatorship, let's say from 2017 to date. Any country miŋ ye a loŋ ko is in transition. Like Ghana from Rawlings to democracy. Liberia from civil to democracy. Sierra Leone from war to democracy. South Africa from apartheid to democracy. Rwanda from genocide to democracy. Barrow ye miŋ achieve in 7 years, wolu maŋ achieve noo in 7 years. Oh, yeah? Yes. Okay, now. These are facts miŋ ye a loŋ ko. I ye a loŋ muŋ na nte. Go on. N ka fili soto ka diyaamu. I know. Nte buka diyaamu, nte ŋa feŋ wo feŋ fo, n ka feŋ ke londoo le kaŋ. Empirical evidence, n ka a landi wo le kaŋ. Call any. Fo niŋ a maŋ ke i la wo mistake foloo. Moo bee ka mistake. Moo bee ka mistake. Like, we just learn from the mistakes and move on. That's very true. We learn from the mistake and move on. Okay. So, niŋ i ko economic reform. I ye a loŋ niŋ reform keta a ɲanta reflect la moo kaŋ ne. Bari a maŋ reflect. Okay. Bii sadaa daanilaa siyaata kunuŋ ti. Muŋ ne ye wo noo? Okay. Despite the success in the economic reform. Biriŋ Barrow naata into power. Haa. At that year, n na GDP growth was 2%. After 1 year, it went to 5.6%. So the economy was growing, then COVID naata. I know Gambia. COVID-19, yes. COVID-19. Wo ye banku, wo ye duniyaa bee toora. Okay, Gambia is reliant on tourism. 25% of GDP is on tourism. We rely on agriculture. We rely on services. Everything was stopped. The border closed. Curfew dunta, feŋ maŋ tama duniyaa kono. The whole world, even some countries today, yeah, m maŋ bota UK. Cost of living crisis le be jee. Exactly. I ka taa Asda, feŋ buka tara jee. And things are expensive. Gas price is expensive. So COVID ye Gambia la fenkoo ɲiŋ batandi baake le. N na recovery a batandi baake le. But still with COVID, we're one of the most resilient economies in Africa with COVID. Because if you look at Mansakunda meŋ ke during COVID, in terms of support, I mean the handouts for business people, in terms of i ye maanoolu meŋ saŋ puru ka a dii moolu la, in terms of support for the media, media got 270,000 euros for COVID. That's what they say. Haa. You understand? So, i be a je la ko, even though our economy is resilient, ŋa a kata le. So, i be a je la ko, and Gambia, remember, ntolu maŋ ke a production-based economy ti. Almost 90% of the things n ka meŋ consume jaŋ, a ka bo naŋ banta le. So niŋ wo la price seleta banta, we buy inflation ŋa a fii naŋ. Wo la President Barrow la Mansakunda, what they are working on now is to create a modern industrial policy. Meaning we now has to now empower n na local indigenous industries. We start producing things that we need with the entire value chain. In agriculture, or recently in livestock, wala i ye a je ŋa too faliŋ from agriculture to livestock. Agriculture and livestock, wala wo too faliŋ faŋo ye moolu jaakali. No, no, because moolu maŋ a loŋ, taa Senegal la new ministry, cabinet. I be jee le livestock, agriculture, food security. Wolu le be ɲoo bala. No, no, the same ministry. Haa, m be wo le la, wo le mu the same ministry. Haa. Saayiŋ atelu ye a faliŋ. Haa, m be wo le la, because muŋ ne keta, we have a grand vision to transform agriculture and its value chain. A grand vision to transform livestock and its value chain. Ka kekeelu dadaa, ka cheese dadaa. Also to ensure food security. So, niŋ i ye wo juubee saayiŋ, to make the work more easy, puru i ye harmonize, it's better you change the name. Moolu maŋ ka a fo ko, i maŋ ka too faliŋ, wo le mu meŋ ye a loŋ ko, they don't have. But saayiŋ, doctor, i ye COVID fo meŋ keta obstacle ti. Alitolu, you knew that. Fo waati jumaa le ali ye a loŋ ko COVID le keta obstacle ti for the government la ɲiŋ delay in terms of ka kuwo doolu faliŋ? Because COVID keta. Kuu jumaa le maŋ faliŋ? M be miŋ na. I ye a loŋ ko COVID ye moolu. M be miŋ na, n ka revive, n ka recovery le fo i ko. Remember, there was maladministration for 22 years. For 22 years. Alitolu bee sonta wo la. Haa, m be, wo le naŋ ye a bondi. You listen to the TRRC and the Janneh Commission, the amount of money that was wasted in this country was in the billions. Billions meŋ ye a loŋ ko they were made internally. So, biriŋ wo keta, there was a recovery plan and a reform of Gambia's economic sector. Wo le they came with a new Central Bank Act. Wo le they make sure ko i ye policy fanaŋ, policy meŋ ye a loŋ ko, to what they call promote fiscal discipline. You understand? Ka a je ko fanaŋ Mansakunda la economy grow. But biriŋ COVID naata, wo ye moolu affect. Wo ye moolu affect. So COVID banta, we are still recovering. Then muŋ ne keta, war in Ukraine naata. The war in Ukraine, a ye muŋ ne affect? The price of oil. The price of oil is, a ka feŋo bee le, wo le niŋ i ka inflation count, i ka a fo meŋ core inflation, i buka oil niŋ, because muŋ ne keta, ate ka a bee le affect. Ate ka a bee le affect. So i be a je la ko saayiŋ niŋ price of oil seleta, feŋo bee le ka sele. So because of the war in Ukraine and the cost of living crisis, ko ŋa a fo ɲaameŋ, n na economy batandi domandiŋ, but still, I can tell you, one of the most resilient economies in the continent, Gambia. In fact, there was a report yesterday, meŋ fintita ka a fo ko, Gambia is number 10th in Africa as one of the most best run countries in Africa. Most best run country in Africa. Number 10. Jumaa le wo le issue? Is it African economic something? In fact, muŋ ne keta, ate ɲiŋ siifaa naata, moo ka putting a post. I do due diligence. Because muŋ ne, anybody now can that. I did due diligence. I went to see jumaa la release, what are the indicators? These are IMF World Bank indicators, i ye minnu use to place Senegal is number 7, I think Rwanda be jee le, Gambia is number 10. So, and then, because now everybody can just anything. I did due diligence ka ensure this is authentic and is real. I look at the indicators i ye minnu use. In fact, ŋa bee check to make sure we're going to write a story about it. Gambia is one of the best No. Last time. I keta le, ite faŋo ɲaa la. M be wo la ko, i ye a loŋ, nobody, no system is perfect. Perfect, okay, good. You look at the bigger picture. It's not a sustained systematic Kuwo miŋ ka ke. Kuwo ka ke. Isolated incidents loŋ. Niŋ a tara wo sustain and systematic, ko every week, i be media samba la, i be soroŋ na, i be buti la, i be toco la, i be kuma la, then there we can be concerned. But isolated incidences, the police also have to be given the latitude puru i la dookuwo ke. Puru i la dookuwo ke. Ko, the incident of Pa Modou, for example, a ye kumoo fo miŋ ye a loŋ ko they could tantamount to hate speech, or it could break the, they have a right to call you to ask, clarify. Oh, it's not, but that happens anywhere in the world. So sometimes muŋ ne keta, ntolu la moolu ka, we take things ka over, ka blow out of proportion. Haa, saayiŋ i be media stifle kaŋ ne. After it's just a one incident miŋ ye a loŋ ko, the police has a right to call to come and clarify. And people also have right to, they have a right to do that. M be wo la. But also, we have not witnessed a sustained, systematic harassment of the media. Moolu la, as n si a fo noo, i ye miŋ fo that government sometimes listen, I agree with that. Because moolu la wuuroo fanaŋ, niŋ moolu tuta deyiriŋ, a si continue noo le. Bari moolu ye wuuroo miŋ ke, because a naata a lolonta ɲoo noo kaŋ ne nuŋ. Jee niŋ jee si a moyi, kaari ye safeeroo ke, i ye n kumandi le. I ye n kumandi le, n ka taa n tanko le. Anduŋ ite ye wolu bee kala, kala, kala. Police should be free to do their job. No, no, no. And I can tell you one thing that I can tell you so for the president never interferes in the work of the police. No. The police are free, part of the security sector reform, they are free to do their job. Yes. So niŋ moolu siita saayiŋ ko police man, then we are securing, It's just like when you were arrested for free speech, police naata i ye arrest. Police le nte kumandi. I ko n ɲe ko, naa i ye i la diyaamoo clarify. Clarify. It's normal. Niŋ i ye kumoo fo miŋ ye a loŋ ko it could be seen as a threat to national security. Police le ka i kumandi ka i ɲininkaa, clarify this. Niŋ i ye a clarify, you have nothing to hide, i ye bula ite la haajoo la. Okay, bituŋ, baadiŋolu, wo le Doctor Ceesay ti, bii a ye paree le, a naata le. Bii a ko n naata le, a be kuwolu bee taa la, a ka kuwolu bee bondi moolu ye ɲoo to, anduŋ wo le be keriŋ, ŋa a tentu, ŋa a jayi. Doctor, niŋ i naata i ye a jiibee fanaŋ, ŋa i ɲininkaa dulaa doo la miŋ ye a loŋ ko i ye dasandi domandiŋ. Wo le mu ɲiŋ ti ko the economic reform. Because Gambia is improving, Gambia, but a maŋ tara reflect in the market. I can answer that. Bii niŋ i naata i ye a jiibee, for example, sadaa daanilaa miŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, danta a la, especially this Ramadan. Anduŋ alitolu ko economy. Bari, okay, ŋa one thing fo. Gambia is not a social welfare state. Miŋ ye a loŋ ko, you give handouts to every household. Sadaa daanoo is a choice. Hani sotobaliyaa, moo bi jee miŋ be ɲiŋ bankoo, i maŋ tara sadaa noo la. They are working. I be taa waafiroo la le. I ye i la kodoo soto, i taa la wala i taa dookuwo la. Ŋa one thing fo i ye, let's be honest to ourselves as Gambians. Okay. Miŋ te possible la, ŋa a fo a te possible la. A te possible. Moo wo moo wulita i taata sadaa daanoo la. It's your choice. That time i ka sadaa daanoo la, n taata dookuwo ɲiniŋ, wala feŋ ke. Get something to feed yourself. But people are also complaining there is no job. Ŋa one thing fo i ye. I can, niŋ i lafita ŋa, there's, I pick you one day. Yes. I do a survey, most of the bigger construction site. Kenna bee le be jee. Aniŋ Sierra Leone, aniŋ Senegal. Construction sites. Construction sites. Even businesses. Okay. Most of these miŋ ye a loŋ ko waafiroo la, kuwolu la, they are mostly foreigners. Foreigners le ka naa jee, they are making money from us. We have to be serious, n fanaŋ ŋa dookuwo ɲiniŋ. So government, niŋ i maŋ mecce soto. I maŋ mecce soto. I maŋ ke carpenter ti, i maŋ ke plumber ti, i maŋ hani mecce kiliŋ soto. I maŋ dookuwo soto. How do you expect to survive? Government need to lay down the foundation. But government is doing that. N ka miŋ fo loŋ ko, we have to understand one thing. For 57 years, yes, yes, 50 odd years, miŋ maŋ beteyaa, you don't expect people to change overnight in 7 years. Government is bringing policies. They're making the, right now as we speak, biriŋ Bankunda siita, we've registered over 100,000 small medium enterprises in this country because there are policies and grants to help young people become entrepreneurs. There is training for young entrepreneurs. Many things are happening. And with time, we are going to bring all these facts to the people with data. Okay. Ko ɲiŋ ne, ɲiŋ ne. Now, niŋ ite be siiriŋ, you don't want, i maŋ lafi opportunity. Ite, you want the easy way, rek. Ite maŋ siŋ a dandoo la rek. Wo la choice le ti. Obviously, so, we can't blame the government on that. On that. Government can do only so much. The rest is left with the citizens to do it. Niŋ a tara moolu ka naa from outside ka naa jee ka make, and they are surviving, taata sadaa daanoo la. What is wrong with me, Gambian, also working hard? But at least everybody has to do something. When I was talking to some young people, yes, i ko ŋa i inspire not to take the back way. N ko nte te wolu ye a fo le de. N ko i ye le ko you are going to live luxurious life. N be wolu ye le fo ka, because miŋ ɲanta ka dookuu, i maŋ a dookuu. Alitolu la role is to work hard to prevent your kids from not taking the back way. You cannot drive an expensive car or a bunjaŋo quick, quick, quick. Not possible. Aniŋ nte mu young man, I'm 20 years. N ko nte lafita tiya business le ke. Billahi wallahi pa, ŋa start ka tiya mbuusi niŋ waafi. Ŋa within 5 years, m be tiya boto waafi la. Within 20, m be tiya factory. Ntolu be sitaŋ ko sa, moo bee lafita moto kendoo bori. Moto kendoo. Moo lafita ŋa paa yaa moto bori, n ko lafita ke ko paa. Work like that, because i maŋ a loŋ paa ye a start ɲaameŋ. Sa niŋ nte wulita Foyaya kono, nte maŋ feŋ tara jaŋ meŋ ye a loŋ ko ye a tuŋ jaŋ jaŋ. I have to start from zero. Zero. Niŋ m be kotoo la, I have to sacrifice. Nte be a make sure la ŋa n diŋolu, i kana wuluu Foyaya ka kuu tu jaŋ. I ka ɲiŋ moo meŋ be i too bee la kotiyoo la. Go and see where they started. I maŋ wuluu ka i a soto. They worked hard. Niŋ wo le story fo i ye, you'll be shocked what they went through. So Gambians have to understand ko Mansakunda is doing every well through policies, through programs, activities to make life easy for Gambia. Okay. But they can only do so much because Mansakunda also has, they cannot do so much. So much. They cannot go to everybody house, kodoo le ko pass. They cannot do that. They can provide security. They can provide avenues school to monitor karaŋo la. Today as we speak, i be dinkiraa miŋ loo kaŋ puru funding ke la karambuŋ, like a vocational institute. Ate maŋ soto Gambia. Ka bo fisheries, fo agriculture, fo i ye a miira fannaa wo fannaa be karambuŋo loo kaŋ, puru moo taa karaŋ, i ye métier soto. Saayiŋ niŋ ite maŋ sii, maŋ taa wo métier karaŋ, nte ne tara suwo kono ka dépense, wo maŋ possible. Wo maŋ possible. Haa, fo n si tooɲaa fo. That's fine. Niŋ i ye a jiibee fanaŋ ko, still on this economy, employment. Niŋ i naata i ye a jiibee corruption. Ali la government be corruption tackle kaŋ ɲaadii le? Despite, because i ye a fo mismanagement of fund during dictatorship and so forth. Now we see auditors report. Every time ka million, million le moyi unaccounted for this, and nobody is held responsible. Okay. For recent, n naata a je ko i ye moo dantaŋ samba. N naata a je faŋ moo meŋ be jee, government na only one case, i ye moo prosecute meŋ ka a send prison. After 1 year, i ka a je ko sey kono. How ready this to fight corruption? See, i ye luwaa je le. Luwaa is supposed to help government move. Luwaa le mu motoo la engine ti. Bari Gambia luwaa meŋ be ntolu bulu kabiriŋ independence, ntolu bi jee hani saayiŋ wolu le bi jee. They impede certain things you cannot do. Because niŋ a tara ko democracy le kono. Democracy. I ye paa accuse ko a ye kodoo le suuɲaa. Ite naa paa muta soroŋ like that. I si a kesi kesi. Fo i si a kesi kesi, and there must be evidence. Okay. During the past regime, there are serious gaps in the government's financial system. And every country, go to Tunisia and look at the story. Every country meŋ ye a loŋ ko they went through that. Niŋ Mansakunda, those gaps puru ka i fill time and time. Wo gaps le be feŋ, to look at audit reports. I ka a fo ne 2020, 2019. Because a ka meŋ le jandiŋ, i ka a bondi naŋ. Mansakunda is aware. Wala really, Mansakunda is very serious in fighting corruption. The one thing, they passed the anti-corruption bill, which is going to start the anti-corruption commission. Bill jamaa le pass, meŋ buka implement. No, I mean, the act has been passed. Yeah, passed. For implementation. Well, there's a commission. We mean an independent commission to implement it. Young family. So this all is a work in progress. Ko ŋa a fo ɲaameŋ, sometimes our expectations are very high. High. Remember, 52 years. Especially after 50 something years of 52 years. Independence. Meŋ ye a loŋ ko wo le tiɲaata in 52 years. You cannot expect somebody to change it within 7 years. A be. But remember, Barrow's task is huge. Maanaa task saba le be a bulu. Explain. They have to do all the reforms, the legal frameworks, institutional reforms, the civil service reform, to make sure ko, wo le mu ti, moto siŋo ɲiŋ ka a fo ɲaameŋ, a ye pompe, a ye pompe, tuloo ye ke jee. At the same time also, Barrow has to deliver development, infrastructure, water. I'm happy to tell you that bii 130, almost 500,000 communities, Gambians will benefit from water project in rural Gambia. I taata, i ye jiyo soto n na jonkoŋo to le biriŋ duŋ. Haa, ŋa fo la ko pama. Okay. Rural Gambia. ADB niŋ companies are sponsoring massive water projects. Rural electrification. By 2025, the universal electricity in Gambia. Because in fact, time is solar farm will produce so much energy with all this solar power, OMVG, that we might even sell outside. The only problem now is, and government When will be that? By 2025, we have universal. Because money, the only problem is not the energy generation. The problem is the grid. the T&D, transmission distribution cables. So, Jallow Energy has three components. I ye a loŋ ko generate is one thing. Bari puru a ye futa naŋ jaŋ, i ye a use another thing. The grid is old. This is, n na energy infrastructure maŋ faliŋ kabiriŋ independence. N na water infrastructure, kabiriŋ independence a maŋ faliŋ. Biriŋ i be a change kaŋ ne saayiŋ, to make it new. Niŋ i ye a siŋ pipe fuŋo ye lay ɲaameŋ, it's even wrong. A maŋ lay ɲaama. All these things take time. So i be a loŋ ko saayiŋ, kodoo ɲiŋ, serious investment. Ɲiŋ dookuwo be keriŋ. A be keriŋ right now, they've invested millions of dollars to modernize the entire grid. Very good. T&D, especially in West Coast region. Ɲofele, ɲol, all these village, all these communities will benefit from this. Niŋ grid ɲiŋ falinta, they change the transmitters n ka mennu use saayiŋ. Kabiriŋ independence, wala niŋ tiloo kanda a ka faa. A faa. Because wo paatoo faŋo. Tiloo la kandoo le ka a faa. Because a la paatoo le faŋo maŋ soto ko they are old. So, i be a loŋ ko infrastructure wise, the energy sector maŋ modernize, saayiŋ ne a start. Saayiŋ ne a start. These things are long term projects. A buka naa tili kiliŋ, i ye a ke tili fula pare. Wo le n ko, Mansakunda is in the right direction. They know what they are doing. They are doing it right. Okay. Very soon, by 2025, there will be universal electricity. And even as we speak now, go to rural Gambia, more 19 hours electricity. Okay. So when it comes to i la question of Corruption. Corruption. The Anti-Corruption Bill, Act, i ye a pass. An act. Wo meeta domandiŋ. The commission, i ye a loŋ ko be a oversee la. We'll fight. We'll ensure ko the legal framework so ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko, aniŋ the auditing regulation meŋ ye a loŋ ko there are gaps in the system. Will be closed. And recently, as you speak, even GRA, they are creating what called the system called START, to fight corruption and make sure they have tax efficiency. All these reforms are going on. The Central Bank Act, mean that geared towards fighting corruption. Every system ko, it was loose for 20 years. To change it one day, 2 days, a buka easy. And remember, you can bring law, but the human factor is important. Niŋ i taata i luwaalu fele la jaŋ, puru dindiŋolu, they more efficient. Some are very reticent. Buka le faliŋo ke. They undermine it. And you rely on those. Barrow cannot be in every office. He relies on people to do the work. To do the work. He relies on people to follow the law. It's very difficult. So these challenges are, we're aware. Okay. Always fighting, finding ways to make sure ko we put the right systems in place to curb leakage and corruption. And I think we're in the right direction. Okay. N naata a je after 5 years, after 8 years, for the very first time, Barrow ye victimolu invite naŋ a la dulaa. Muŋ ne wo noo? Bari i ye a loŋ, especially, no, answer noo le, you are the information minister. Especially among those victims, kiliŋ nene banta, bari Barrow biriŋ a be diyaamu la a maŋ a too fo ko i la moo doo le banta. Bari n naata all of a sudden, victimolu naata. So, which means there's a cordial relationship between the presidency or between the government aniŋ victimolu. It has always been there. Moolu le ka kumoolu fo nuŋ. But victimolu faŋ finti ka complain. I ye a loŋ, but i ye a loŋ meŋ, the victim themselves, because ite maŋ ke victim, but the victim themselves, wolu faŋ ka finti le ko i ka Barrow je, i buka a je noo. Fancy one thing. Okay. Barrow cares about the victims. Okay. A lot. And he has always cared about the victims. So, moo kana kuu doo fo meŋ ye a loŋ ko a maŋ soto. Telephone victimolu faŋ le ka a fo de, especially the victim center. You cannot satisfy everyone. Meŋ kummaayaata wo loŋ, a ye i meet le. A ye i meet le, fine. So, a ye i meet le saayiŋ. That's what it's What? No, kummaayaata. Muŋ ne fota jee, jee le fo jee. Meŋ kummaayaata, wo ko a ye victimolu meet le. A ye i meet le. So, ŋa feŋ ka tondi, ŋa applaud for doing that. Okay. Unfortunately, n na waatoo, wo le n lafita le nuŋ sunkari koolaa na, so we can have proper 2 hours. No problem. I ye a je le. Bari saayiŋ n na waatoo fele a maŋ jamfa baake. Saayiŋ, ŋa a je le recently, Mansakunda ye tankoo taa Kanilai. A keta maakaŋ baa ti. Nte faŋ ŋa ite call wo la puru ka i la reaction o soto, bari wolu be cabinet meeting. Tankoo meŋ ye a loŋ ko a be jee, according to itolu, because n niŋ i la councilor ye interview soto jaŋ, wo tankoo ka saatee jamaa le supply wo maafaŋo la. According to Foni. Tankoo le ka Kanilai supply, a ka saatee doolu fanaŋ supply. But saayiŋ i ye a je government naa, i maŋ sila moo la, i naata wo tankoo wutu. Bari biriŋ wutulaalu ɲininkaa, wolu ye ɲiŋ ne fo i ye ko n ka a samba Edward Francis Small Teaching Hospital. Fo Yaya ye miŋ ke, alitolu fanaŋ be julu joo la baŋ? Because one time Yaya fanaŋ ye tankoo wutu moolu ye le. Ŋa one thing fo i ye paa. Okay. Wo tankoo maŋ operate. Wo tankoo. A nene maŋ operate. In fact, i ye a vanta le, i ye a parts bee le suuɲaa. Miŋ be kandi la. Tanko a nene maŋ operate. A nene maŋ operate. A nene maŋ jii hani kiliŋ bondi. Wo tanko, i ye a je meŋ ye kodoo taa Social Security la funds. Pension na kodoo wo le taa. A ye tanko saŋ for Kanilai Family Farm. A maŋ a saŋ Kanilai Farm le de. A la company a ye a saŋ wo le. I ye tanko fix, a be daamiŋ. Ko Social Security. Janneh Commission ye a ci ko, part of the kodoo meŋ Jammeh meŋ taa Social Security, ka a fo enrich. Tanko be wo le kono pour a la company. I ye a faamu? Okay. I ko saayiŋ, a nene maŋ use, looriŋ jee le. In fact, the electricity miŋ ka tanko pump, a maŋ, a la capacity faŋo te fo ɲiŋ pour ka tanko. So tanko ɲiŋ be looriŋ jee le like that. I ko saayiŋ Jammeh la assets olu, ŋa confiscate to the state, a ye state nafaa. Wala la ɲiŋ faatu dulaa, i be lopitaanoo loo kaŋ wo le to. Ndemban Clinic, i be wo le use kaŋ pour Ndemban Clinic. I ko ɲiŋ fanaŋ saayiŋ, i ye a dii NAWEC la, NAWEC si a use pour a si bankoo bee nafaa. I ye a dedaa. Saayiŋ i ko RVTH, Gambia bee ka bo wo le to. I la jii problème soto. I ko saayiŋ why not ɲiŋ tanko ŋa a dedaa, ŋa a la parts olu saŋ, baa a be looriŋ jee, moo maŋ a use, anduŋ i use noo la because electricity miŋ ka a pump te jee. A te jee. I ye a dedaa, a ye taa RVTH serve, a ye Gambia bee serve. What was it? The dishonesty wo ko. I ka miŋ fo ka a fo tanko kaŋ, wo tanko le maŋ use. According to the council, wo tanko ka saatee naa. Moto be bulu la. Moto be bulu la. Moto maŋ le taa tanko fo a be use kaŋ. A nene maŋ use. Wo tanko i ye a vandalize le. I be a la parts olu bee suuɲaa. Moolu. Moolu, ndiŋ gal. But sojaroolu bi jee le miŋ ka jee kanta. So, I don't even know. Bari n ka miŋ fo loŋ ko, miŋ kuma loŋ ko. Ka miŋ fo ka a fo ko a ka moolu supply. Munta na wo ko kiliŋo le kaŋ. Niŋ sojaroolu bi jee ka jee kanta, anduŋ ŋa a moyi le. N maŋ a loŋ jumaa le ka tanko kanta de. Okay. One thing I can tell you ko, tanko ɲiŋ nene maŋ use, a buka moo supply, it is vandalized. A be looriŋ jee le la. I ye a fo i ye le fo i taata jee le. I got clear sources. Clear sources, i ye miŋ soto. Miŋ ye a loŋ ko tanko nene maŋ use. In fact, one of the moolu miŋ ye a loŋ ko, who is part of minnu be ɲiŋ propagate kaŋ, n diyaamuta le. A ko n ye ko authorities olu le parts olu suuɲaa. Authorities. A ko wolu le ye a suuɲaa. N ko which authorities, bari m maŋ lafi ka a fo. But tanko n ka miŋ fo loŋ ko, one thing I can tell you, niŋ i maŋ laa n na, ite faŋo ye taa jee. If it's otherwise, I take responsibility. Tanko nene maŋ moo supply. So, ali ye assessment ke le fo wolu moolu ka, bayiri ɲiŋ tanko maŋ ite supply, anduŋ they are in the Gambia. Fo ali si tanku doolu ke noo jee le minnu ye a loŋ ko a ye itolu supply noo. And i ye a loŋ, it's another story. The issue is wo loŋ ko, because niŋ i ye a je Gambia right now, government is working towards universal access to water. Okay, good. Well, now all these projects are on. Ko ŋa a fo ɲaameŋ, they've built 132 mega borehole systems in rural Gambia. Wala na la president last tour, even ka fo kiliŋo fo ŋa a fo story. Which is going to serve 500,000 inhabitants in this country with water. It's a fact. Miŋ be on kaŋ ne. Now, m maŋ a loŋ, I don't know the jii system in Foni. I cannot speak for that because m maŋ a loŋ, I don't find that out. But when it comes to this tank, now let me speak because I have the facts ko. That tank has never been used. I ye a saŋ ne brand new, Jammeh a londi jee, a maŋ tara use kaŋ. I ye a vandalize, a maŋ nafaa soto jee. So ka a fo ko, the tank is supplying people, is dishonesty. Okay. So, kansuloo ye ɲininkaaroo miŋ ke, wo loŋ fo mansakundaa kodi te itolu bulu baŋ ka tanku doo saŋ ka a ke ɲiŋ dulaa to. I ye ɲiŋ tankoo dadaa, sorry, ɲiŋ tankoo ye tu Fooɲi, a ye Fooɲi supply. But tankoo maŋ tara use kaŋ. A maŋ nafaa soto. Niŋ Fooɲi, i ye a loŋ, moo maŋ ɲaŋ na ka Fooɲi use to pursue their political interest. President Barrow, a be Gambia bee la president le ti. A maŋ ke Fooɲi, a maŋ ke Kiyan ti, President Barrow Gambia bee la. Niŋ i ye a tara Fooɲi struggling challenges with water, just like other communities, we can deal with that at a separate level. Because President be jee ne to make sure every Gambian has access to water. And wala the project ŋa miŋ fee noo, these 132 big boreholes will create kaŋ. But in fact, there are even system for feŋkoolu faŋ, hada so, niisoolu, jiolu. I wolu faŋ be fix kaŋ. Fix kaŋ. Yana, so mansakundaa meŋ system olu fee naŋ pour ka jiyo dii daafeŋolu la. Fanaŋ, hadamadiŋolu. Kumaata. Nte, hani kuliŋ siinoo la paa. You should not believe ko President Barrow si moo ke Kanilai, ali taa kuntu from the people. That will never happen. Paa, hani ata, I mean, i fanaŋ, it doesn't make sense. I mean, imagine a president. Moo be job benefit. Yaya ye a ke jaŋ ne. No, but President Barrow niŋ Yaya Jammeh maŋ kiliŋ, n ka wo explain. Wo maŋ ke President Barrow la track record. A maŋ ke a la temporary. Yeah, niŋ fo ite ye wo explain moo ye, wala Barrow fanaŋ a explain moo ye. Meŋ na. Billahi wallahi. Okay, n be sunkaroo la. Ntolu te sii la. Billahi wallahi tallahi sundiŋ ne. Billahi. Saba. Wallahi. Ntelu te sii la. Aha. I ye President Barrow je. I ka taa moolu be job, i be i faŋ nafaa kaŋ tankoo la fo i be job soto kaŋ jee. I ka taa i ka a koti. I ka a koti. Ay, fanaŋ, ay, fanaŋ. So, i ka miŋ fo n ye, wo le ti ko, anytime i ye malpractice je, miŋ ye a loŋ ko is against the people of the Gambia, ite te dookuwo ke la wo. M maŋ a fo n te dookuwo ke la de. But I raise it up to know what's happening. M maŋ i lamoyi duŋ. Well, we'll decide that. Right now, right now, a maŋ ke foloo. Right now, a maŋ ke foloo. Right now, n ka miŋ fo loŋ ko, the president maŋ ke moo siifaa ti meŋ bi taa moolu la jiyo a be nafaa kaŋ a kuŋ just like that. So, sunkaroo, wo maŋ possible. Wo maŋ possible. Miŋ keta wo loŋ ko, this tank has not been used. A be looriŋ jee, kabiriŋ i ye a ke jee, m maŋ a loŋ how many years ago. A nene maŋ use, they are being vandalized. Okay. As part of the assets miŋ seize from Jammeh, tankoo wo le kono. I ko saayiŋ i ye a repurpose, a ye Gambia bee nafaa. Okay. And RBT needs a big tank pour que Gambia bee supply, moo ka taa wo le to niŋ saasaa, i ko i ye a samba jee. So saayiŋ, wo something. Okay. Bari ka a fo ko jiyo ɲiŋ, i taata i ye moo jiyo le kuntu, wo maŋ soto. I nene maŋ tankoo use. Okay. Tankoo be looriŋ wo le ɲaa rek like that. No problem. Doctor, finally, ɲiŋ ne mu ke la n na final diyaamoo ti, i si a je ŋa telefonoo yele, moo dantaŋ fanaŋ ye duŋ. Saayiŋ niŋ i lafata mansakundaa kaŋ, i be nuŋ dookuwo la University of the Gambia, bari i maŋ, i sawunta dulaa jamaa le, i naata doroŋ directly i keta minister ti. What is the way forward? N ɲanta ɲiŋ lamundi la in terms of bankoo moolu dahaa. Because niŋ i naata a jiibee, ite la naa tara moolu be wuuru kaŋ ne de. From Bumboyolu, biriŋ Operation Clear the Road, ŋa a je le moolu miŋ wuuru kaŋ. Wo faŋo dammaa daa politically, analyst doolu ye a fo wo si President Barrow la party batandi noo le in the upcoming elections. So i ye a miira niŋ i be president wo advice la, what should be the way forward? Miŋ kummaayaata wo loŋ ko, Paa, whether president loŋ wala anybody, mansakundaa, mansakundaa have the responsibility to the needs of the Gambian people. I ye a je mansakundaa sotota. Ntolu bankudiŋo bee taa noo mansakundaa. Haa. N ka moolu le tomboŋ ko alitolu le taata mansakundaa. Dantaŋ jamaa kono. Ali si bankoo la suula feŋolu topatoo i ye. Ite loŋ president baa ɲaatonkayaa. Anduŋ ŋa ɲiŋ mansakundaa je ɲaameŋ, Paa, billahi, biriŋ n taata cabinet fo saayiŋ, bankoo la suula feŋo doroŋ ne ka kacaa. Wo doroŋ ne ka kacaa. Anduŋ ŋa a loŋ wo te bayi la. Challenges be jee le. Wo every country is facing challenges, Paa. Taa Sierra Leone, taa Senegal, taa Guinea Conakry. Anywhere you go, there are challenges. Africa be wo le ɲaa. Because muŋ ne keta after 50 years of, xam nga, malgovernance, cool challenge, you cannot change things overnight. But the political will is there. The vision is there and the ambition. I'm very optimistic ko bankoo be faliŋ na le. Bari fo muɲoo, fo muɲoo sabaroo ke, ŋa ɲoo respect, ŋa ɲoo buɲa, m bee ŋa kuwolu understand a la ɲaa. Bari coocoo le fanaŋ ka siyaa waati doolu. I ye a loŋ democracy niŋ coocoolu naata. A niŋ coocoolu naata, bari fanaŋ waati doolu fanaŋ ŋa honest. N si ɲoo criticize noo. Bari ka kumoolu fo miŋ ye a loŋ ko a, like, you are doing the right thing because niŋ ali bee be siiriŋ ali la koloolu kono, ali buka soŋ ka naa ka a fo, because ite be opposition waatoo meŋ na, ka government moolu soto ka naa jaŋ ka clarification ke, a ka koleyaa le. So moolu ye miŋ fo, moolu be laa la wo le la, opposition ye miŋ fo, moolu be laa la wo le la. But now you are here clarifying. So we hope this will continue. One thing I can assure you. Yes. President Barrow has big vision for Gambia. For Gambia. Anduŋ m maŋ tara caanoo la, a ye vision miŋ soto Gambia, niŋ Ala ye a ke, fo a bee implementa, Gambia diŋo be kontaani la le. A ko a be Gambia ke la Dubai le ti, wo si ke noo. But m maŋ a loŋ, a be a ke la Gambia le ti. Doolu fanaŋ ye a fo n ye ko niŋ i ye a je i ye ite samba naŋ as a minister, you may end up being presidential candidate for NPP. I ye a loŋ, Paa, Gambia moo bee ka i la miiroo. Moo bee ka i la miiroo. Until right now we are focused. So i maŋ taa resign na CA de? No, the problem moo ne, nte la political, nte right now, I'm serving the president and the Gambian people. And I'll make sure ko president ŋa a serve to the best of my ability and I serve the Gambian people. That's my focus now. I'm not focusing on politics. CA, i maŋ focus wo la koteŋ? Niŋ party dara rafi ko man ɲa ɲininkaa. It seems like CA is slowly dying. No, no, m maŋ tara, I'm not here to represent, I cannot speak for CA. No, CA ti. N be wo la, bari bii I came as information minister. Biriŋ n ko as information minister. That's right. Bari Bii kaŋ, Paa. Ko ŋa a fo ɲaameŋ. No, I'll give you that respect. Right now, yeah, that's all right. That's okay. President, a ye landoo le soto n to. A ye taa as minister. I have to serve because a jikita le ko I can serve the Gambia and I can serve his agenda. Very good. To transform this country. Very good. So, saayiŋ, I have to focus on that. And you are very young, and many young people will look up to you. Exactly. Thank you very much, Doctor. Waatoo la baŋo loŋ, niŋ wo nteŋ kacaa jamaa le ɲanta ke la. Bari n jikita ɲiŋ ne ko, Doctor be muru la jaŋ ne, m buka kacaa soto la, a te ke la ko wondo nuŋ, minnu ye a loŋ ko niŋ i naata i ye bori, i buka la ko. Ali ye a moyi ko ate faama la jaŋ. So, bituŋ, ɲiŋ ne keta n na programme ti. Saayiŋ m be miŋ ke la doroŋ, m be telefonoo yele la, bayiri sunteyo fanaŋ maŋ jamfa. Bari m be ali daa nadukariŋ, ali ŋa kacaa, ali ŋa kacaa. Miŋ keta kuma jawoo ti, komiŋ moo wo moo naata jaŋ n ka wo fo le. M maŋ lafi nendiroo la, m maŋ lafi kuma jawoo la, moo wo moo miŋ mu i la miiroo ti banku dookuwo to, wo samba naŋ. Niŋ i ye ɲininkaari soto doctor fanaŋ ye, doctor ɲininkaa. Ɲiŋ platform o is here for everybody and all political party and all sectors of society. Moo wo moo niŋ i be Gambia, kafu wo kafu niŋ i be Gambia jaŋ, ɲiŋ platform o be looriŋ a bee le, moo bee si naa noo jaŋ ne i ye i taataa fo. So, wala m be miŋ ke la doroŋ, wo lemu ɲiŋ ti ko, n si n na first caller taa Gambia. Salaamu aleykum, baadiŋ. Hello, Pa Modou. Naam, too diimaa duŋ? Salam, ke koy la. Fati, i la radio tala n ye domandiŋ, walla i ye jamfa a la. Pa Modou, m be i la kee ɲiŋ maa kontoŋ na. Moo kendaa be moyi kaŋ. Nte Sise, m be i kontoŋ na baake. A be moyi kaŋ. N lafita meŋ fo la i ye bambandi la i ma, wo mu ɲiŋ ti, ɲiŋ radio meŋ mu Gambia la radio ti, komi i ka meŋ fo. Ali be kata kuwolu mennu ke kaŋ puru ka Gambia yiriwandi. Ali kana bori ɲiŋ radio ma, aduŋ ŋa i kontoŋ baake kaatu biriŋ i be opposition kanaa la, ŋa a loŋ hani saayiŋ, fo be maa kaŋ, bari ŋa a jiki i be opposition. No, bari hani saayiŋ, kuu wo kuu, niŋ a ye Gambia diŋolu jaakali. Niŋ n lafita a loŋ na, naa radio to i niŋ n kacaa. Wo be ke la kuu ti meŋ ye a loŋ ko a beteyaa le. Inshallah. Fo ɲiŋ radio a ye a loo ɲiŋ ne kaŋ ka Gambia dadaa. Aduŋ i faŋo ye kuma kiliŋ fo i la kumoo kono, i ko Pa, wo le Barrow loo ke ti. Aduŋ wo mu kuma kende baa le ti, tooɲaa. Pa a jawu te Barrow ti, Barrow jawu te a ti. Ɲiŋ bee be meŋ to doroŋ, wo loŋ ka bankoo dadaa. Bari ɲiŋ be diyaa la n ye, ali ye dookuwo ke bankoo ye. Ali ye a ke Ala niŋ kiilaa, ali ye dookuwo ke bankoo ye. Kaatu bankoo ɲiŋ bee le taa mu. I ka meŋ fo teŋ, niŋ kuu wo kuu ali ye a je jee, meŋ ye a loŋ ko a si bankoo naasi, ali kana soŋ. Aduŋ fondinkewolu la kuwolu fanaŋ ali ye loo i la. Ite ye bundaa jamaa le fo. Wo bundaalu, i ye a kata, bayiri fondinkewolu le mu i ti. I si sabati noo Gambia bankoo kaŋ ɲaameŋ. 50 years, tooɲaa. Bari m be temboo meŋ fanaŋ to, wo 50 years erroolu sotota, bari saayiŋ fanaŋ erroolu sotota, moo te wo sosoo la. Bari hani saayiŋ ali ye a kata, ali ye kafu ɲoo ma, joint venture puru ka ɲiŋ bankoo ka a samba ɲaama. Abaraka. Kaatu kuwolu bee maŋ ke noo, wo le mu n na kumoo ti, Kekoy. Abaraka baake Kekoy Fati, ŋa i tentu, ŋa i jayi, kumoo beteyaata. Batu ŋa taa diaspora. Assalamu alaikum. Hello. I ka n lamoyi miŋ na wo talaa walla i ye jamfa a la, n baadiŋ. I ka n lamoyi miŋ na dubeŋ walla i ye jamfa a la. Yoo, too diimaa duŋ? Lamin Touré. Lamin Touré. M be call la Barcelona. Barcelona. Bisimila programme to, Lamin. Ok. Programme ɲiŋ a kummaayaata baake and congratulations. Ite fanaŋ la dookuu ɲiŋ ma, m be i tentu la. Alamaa Ala ye naa sunkara muti la. Amin, amin, Allah ya. Ok. N lafita ŋa question kiliŋ soto, Doctor Ceesay. Bisimila. A ye plan jumaa le soto na Gamtel ye? A ye programme jumaa le soto Gamtel ye? Nte faŋo ɲanta ɲininkaa la wo la, because n niŋ a be jaŋ ne, internetoo bi taa bi naa, bi taa bi naa, anduŋ Gamtel fiber. That's a very good question. Bari m maŋ laa, Gamtel maŋ tara ate koto, bari ite le mu information minister ti anyway, i niŋ Usman Bah ye ɲoo moyi. I ye a fo moolu ye. Exactly. Okay. Ate le information minister. Nduŋ Gamtel le information la dulaa kummaa baa ti. Niŋ Gamtel maŋ exist, information be faulty la Gambia. Gamtel, tooɲaa loŋ, when it comes, so, a be communication. Haa, wo le, a be digital economy le, Usman Bah. Wo le naa ko, i niŋ Usman. But still, okay. But still, wolu bee be ate le koto. No problem, a ye jee moyi le, a ye a moyi le kendeke, ŋa i tentu, ŋa i jayi, moolu be siyaariŋ, haa, moolu be siyaariŋ. M be N be lamoyirilaalu fanaŋ bee, n be n faŋ advice la, n be lamoyirilaalu fanaŋ bee advice la. Ŋa try ka ɲoo encourage. Bisimilahi. A baraka baake, a baraka. Waatoo banta fereŋ, batu ŋa ɲiŋ dontaa n na boss. Salaamu aleykum. Aleykum salam, Pa Modou Bojang. Usman Kebe, bisimila, n na boss. Ŋa i kontoŋ, ŋa i kontoŋ, ŋa honorable minister kontoŋ. Moo kende, moo kende, Kebe. Ŋa ali lamoyi a la kacaa la bii, ŋa ali lamoyi fanaŋ a la QTV kacaa la. Haa. Bari a ye ɲiŋ ne fo ko dulaa wo dulaa be ate la dookuu dulaa koto. Haa. A be lafi la le a niŋ i ye kacaa, nduŋ ŋa a miira wo le fanaŋ ye a sii i la dulaa to jee. N na dulaa to jaŋ, haa. Nduŋ niŋ a continueta ɲiŋ na, kuwo doolu minnu be diboo kono, a be naa la on the table, moolu be a fahaamu la le, i be a kalamuta la le. Wo lemu tooɲaa ti. So, n be lafi la ka a encourage a ye wo ke. Ok. A be timinandiyaariŋ, bari a si timinandiyaa lafaa. Bisimilahi. N na duwaa be atolu bee ye. N seewoota baake, definitely, Ala ye a loŋ n seewoota baake. A baraka baake, Mr. Kebe. A baraka, a baraka. Thank you so much. Thank you. Loŋ ŋa taa muruŋ diaspora. Salaamu aleykum. Alo? Aleykum salam, Pa Modou Bojang, Keba Sabally lemu, Helsinki, Finland, ŋa i kontoŋ. Mr. Sabally, Mr. Sabally, bisimila programoo to. Yoo, ŋa i kontoŋ, ŋa i la luntaŋ baa kontoŋ, Honorable Ceesay, kaatu i ye a loŋ, n bee ka a fo ɲaameŋ Honorable ka dii i ye baake, Honorable ŋa i kontoŋ. Bari nte kana a fo nte Honorable de. I fanaŋ be i la kafoo le kono, baayi ka ɲe Gambia boyoolu, palaasoo ka dii i ye baake, saayiŋ niŋ Honorable laa jee, Honorable, I salute you, sir. Thank you so much. Honorable, meŋ bi jee, yaa tooɲaa maŋ balaŋ Gambia diŋo ye Gambia dookuu, anduŋ maŋ tara ɲoo bayindi la ko Gambia diŋo maŋ ɲaŋ na Gambia dookuu la. Kunuŋ, niŋ i be a je ɲaameŋ, n maŋ lafi i ye tariya, i ye ɲina wo la. Kaatuŋ kunuŋ, n ka meŋ fo, niŋ i be wo le fo Barrow la kuwo to ko, Barrow la taamandiri ɲaa maŋ sonoyaa. Ite naata yelema ko, ite fee a la baaroo ɲiiɲaata, a la keeɲaa ɲiiɲaata. Bari sanniŋ saayiŋ, hani ite maŋ duŋ dinkoo foloo foloo, feŋ wo feŋ fota ite ko Barrow be wo bee ke tu kaŋ ne. Nte fee, i ɲanta realistic la de, ne we ka a fo ko haa ko ɲiŋ kara doo la wo kaŋ, woto maŋ tara taa kuu kaŋ, bari baawo saayiŋ n fanaŋ daa be kafoo to le. N be n daa fayi la wo to le puru ɲiŋ kaŋ, i ye beteyaa. Kaatu biriŋ n be example kiliŋ dii le. Biriŋ ka a fo i ye ko ɲiŋ meŋ diyaamuta, i ye a muta, and so on, i ko police be la dookuwo, n sonta wo la le, moo maŋ ɲaŋ na tara luwaa ye santo la. But the manner in which they do, n ka wo le fo, komi i ye moo kumandi puru ka taa ɲininkaa ke, a ye kuma le fo. Kunuŋ ne i be a landi la jee tili saba, naani, luulu, wooro, anduŋ ɲiŋ kaŋ i be a dundi la jee, i be a bondi la jee, i be a dundi la dinkoo kono jaŋ. That manner is what we are criticizing. Ntolu maŋ a fo ko moo maŋ ɲaŋ taa la i danku la polisolu la, walla polisolu maŋ ɲaŋ na i la dookuwo ke la. Manner ɲiŋ ka a fo ko, haa, niŋ wo fanaŋ keta, niŋ moolu taata ɲininkaaroo jee, haa, n ka santo le baa. Order bota naŋ santo le. Ɲiŋ santo a ye fata moolu la. Hani bii faŋ santo ka kuma le de. Santo ye fata moolu la. Ntolu, anduŋ Doctor Ceesay, m be yaamaroo dii la le, niŋ i taata i fanaŋ fo President Barrow ko, m maŋ lafi ŋa santo too moyi jaŋ, kaatu m maŋ a loŋ meŋ mu santo ti. Waati wo waati niŋ moolu be kuwo kono doroŋ, santo, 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 m bataata santo bulu le. Anduŋ niŋ i be i la bataata nuŋ kunuŋ santo bulu. So niŋ i fanaŋ taata a fo a ye ko santo ye fata moolu la. A fo i ye santo ye fata moolu la de. Yes, wo le mu n na samballaroo ti bii. Anduŋ I welcome you. Ŋa a je le ko you are very brave and you are intelligent. Please come and inform people. Baawo ite la kuwo mu information, bari ate mee la i fanaŋ be bori baa soo la moolu koto. Ate haŋi la wo la, m faŋo ye bitaa nooma niŋ a ye i bori. Hani, i ye a loŋ, niŋ i naata, i naa kutoo bee ka ɲiŋ ne fo, bari niŋ a meeta i bee ka yelema. Sambi be a je la, i ye a fanaŋ kumandi i te a soto la. Ate ke la n na wondonnu ti. Ate ke la n na wondonnu ti. Hani. Yoo, doctor, ŋa i salute baake, m be a fo la i ye honorable sir, ŋa i salute. Bari ali dookuwo ke de, niŋ ali maŋ dookuwo ke, n te ali spare la. Ite faŋo n te i spare la ka a fo ko i mu Brikama Boo. Wo le de, niŋ miŋ maŋ dookuwo ke doroŋ. N be i nooma la. Wala. A baraka baake, thank you. Anyway, batu ŋa muruŋ na Gambia, last caller taa Gambia, bayiri waatoo ɲiŋ, sunte waatoo siita, ɲiŋ ne mu n na last caller ti Gambia, ŋa naa last caller taa diaspora. Assalamu alaikum, baadi. Wa alaikum salam. Toodiimaa duŋ? Pa Burama loŋ, Bojang, Brikama Sumakunda, i dookuumaa loŋ. Pa Burama, yoo, bisimila programme o to. Yoo, m be ali la programme o lamoyi kaŋ, a diyaata baake le. Moo kende. A kummaayaata baake, m be Doctor Ceesay kontoŋ na, m be ali bee kontoŋ na. A be i moyi kaŋ. Wo loŋ, but a ye kumoo doolu fo jee, when it comes to development. Haa. Kuu jamaa le bi jee miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara kuŋo muta. Haa, because niŋ i ye a jiibee bankoo be taa kaŋ ɲaameŋ. Haa. Especially niŋ i ko government. Government maŋ ke puru ka moolu mara dammaa. Bari fanaŋ government ɲanta ke la business firm le ti. A ɲanta ka kodoo le ɲini. Niŋ government ye $100 spend, a ɲanta ka $200 le expect. So banta maŋ tara wo le je kaŋ ɲiŋ government na kuwo to. Hadi. Revenue i be a generate la noo ɲaadii le. Nte maŋ tara wo le je kaŋ jee since 2016. Haa, kodoo ka soto le. Haa. Bari saa wo kodoo itolu be a dookundi la ɲaadii le, kodi jamaa soto jee. Ɲiŋ be a tinna i te loan taa la, i te aidsolu ɲininkaa la aniŋ grantsolu. Niŋ i naata ka agriculture jiibee. Haa. Ntolu la agriculture sector important baake le. Anduŋ yet still, ntolu la karannaalu ka tu a fo la le ko agriculture le ntolu la backbone economy ti. Exactly. But agriculture niŋ i naata ka a jiibee, ntolu ka feŋ fiiri feŋ jumaa le export miŋ ka taa banta? Fo tiyoo de. Foloo foloo, i ko tiyoo. I ko cotton doo, Jawara la time. Bari saayiŋ ntolu la ɲiŋ time, ntolu ka miŋ export agricultural cropsolu kono, feŋ ti jee, because hani tiyoo faŋo, tiyoo buka ntolu faŋo sii jaŋ. Maanoo, n te hani la wo faŋo coodi la, because ntolu ka maanoo miŋ import danta la. I ye a je meŋ nene taata Jahal Pacari nuŋ, hakiloo be a kaŋ. Hadi. A ko niŋ a tara i ye jee sene a ɲaama, jee be 11,000 tons of rice le bondi la. Hani wali Gambia jaŋ, ntolu ka 3,500 tons of rice, ntolu ka wo le domo. So that means remaining tons of rice ɲiŋ, ntolu be wo bee export la le naa waati. Wo mu Jahal Pacari dammaa le ti. So agriculture jaŋ, Gambia jaŋ, ŋa area miŋ soto in land, we have over 11,000 kilometers square. Ŋa wo le soto. So we have more than 5,500 hectares of land in Gambia miŋ ye a loŋ ko they are virgin land, senoo nene maŋ ke i kaŋ. Haa. Okay. So ntolu la senoo teŋ, i ka government, itolu ka miŋ taa project o ɲiŋ feŋ na, i ka diyaamu peasant farmersolu le, wo le mu farmersolu miŋ ye a loŋ ko i ka senoo ke puru ka i faŋo balundi. Aniŋ i la dimbaayaa, i ka domandiŋ waati. Bari i te a je la government on the agricultural sector, itolu ye kunkoo bondi. Agriculture is not, a maŋ ke fuwaari dookuwo ti, fankamaa dookuwo le mu. Okay. Itolu ɲanta i faŋ suŋ la special miŋ ye a loŋ ko i be moolu employ la, moolu, Gambianolu la dookuwo ke i koto, regardless of their educational background, as long as i ɲaa loŋ. A baraka baake, i be kuma bete baa le kaŋ, bari n na waatoo banta fereŋ, fereŋ. Waatoo banta le. Bari n be Doctor Samba la at some point. Ŋa a loŋ Doctor fanaŋ be ke la example le ti, minister doolu fanaŋ ye sector moo moo ka naa i ka i taa fo n ye jee be ɲaamiŋ. Jee be kummaayaa la baake, haa. A baraka baake. Bituŋ baadiŋolu, raji dookuwo ate mu waatoo le ti, waatoo banta le fereŋ, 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 fereŋ. Doctor, i ye moolu moyi le. Nte moo doo taa noo la koteŋ, n na telefonolu bee be riŋ kaŋ ne. Bari ɲiŋ temboo to nte moo taa la because miniti 3 le tuta. Bari i ye ɲininkaaroo moyi, i ye ke koyi la yaamaroo moyi le. I ye doo fanaŋ dunta miŋ ye kumandoo ke Spain, wo ye ɲininkaaroo le ke. Doo fanaŋ dunta miŋ mu Keba Sabally ti, wo fanaŋ ye i yaamari le. Ɲiŋ doo fanaŋ ye suggestion le ke, bisimilla. A ko fanaŋ be wo le fanaŋ. Biŋ bee m be kuu kiliŋo le kono. Haa. Kuluŋ kiliŋo. M be kuluŋ kiliŋo. Kuluŋo taa be taa siloo miŋ na niŋ m baa, wo loŋ difference be wo le. Wo le nte fo n si n na moyi ɲoo la. Not because niŋ n maŋ taa kuu kiliŋ, fo n si n na moyi i la. Haa. I ka miŋ fanaŋ a si ke, fenkoo be jee le, nafaa be jee. Nafaa be jee. Wo le ye a tinna nte m buka ɲiŋ opposition, opposition. Miŋ kumaroŋ ko, ŋa focus ŋa bankoo dookuu. Not puru ntolu, puru n saama. Every generation, itelu ka bankoo dookuu puru next generation. Niŋ ntolu failta, next generation miŋ te feŋ tara la. Wo le ɲanta ka ko, wo le i la yamaroolu be kummaata baake. Anduŋ m be laayidoo la ko, in one of the programs, m maŋ n na program faŋo bee reveal jaŋ as a ministry. One of them is consultative meetings with the Gambians. Nte la job is not only to take information from government to the people. I bring from the people to government. From people to the government. Like BMA, so imagine. So I go to government ko, i ko top. Niŋ n taata Kiyaŋ wala Jaara, niŋ banku diŋolu benta. Ali muŋ ne soto puru mansakunda? Muŋ ne la suula feŋo? Muŋ ne la jaahali feŋo? Muŋ ne la bataa daa? Mansakunda can make policy because mansa has to be responsive to the people. So mansakunda be responsive niŋ moolu la bataa daa loŋ wala suula feŋo loŋ. So nte la job is to take information from the people. Mansakunda ko, banku diŋolu ye ɲiŋ ne fo de. Darankoolu ko jiyo maŋ soto. General ko ɲiŋ. Students ko ɲiŋ. Mansakunda si a juubee. I si wo solve noo, i te a bee solve noo la at the same time. Bari n si miŋ solve noo, ŋa wo solve. Wo le ye a tinna ka naa radio to jaŋ, ka n na moyi moolu miŋ fo la. Ko be jalante baake la. Alhamdulillah. Incubators be jee le. RTV, the way they are equipped bii, all these private hospitals are not equipped. But people are complaining against RVTH every day. Moolu minnu ye a loŋ ko, because we receive so many people here, minnu ye a loŋ ko dialysis be i la. They only have one dialysis machine. You know, but at least there's one machine. There are challenges. There are challenges. Dialysis machine is very expensive. But as we speak, there's dialysis machine. But we're talking about the country. Yes. We are working on it. These things will change. Bii, they have enough incubators. They have MRI scan. They have CT scan. In fact, for the first time in history of the Gambia, RVTH has created what they call a postgraduate program. We are training our own local consultants and specialists. Minnu ye a loŋ ko time in next 1 or 2 years, i te sula la ka naa Banjul to see a consultant or a specialist. We'll deploy them to different referral hospitals across the country. So because muŋ ne keta, you can have all the good equipments. Niŋ i maŋ the human resource soto, equipments are useless. We are training a lot of specialists and consultants. So we don't rely on Ŋa Chief Executive Officer moyi le, Edward Francis Small Teaching Hospital, a maŋ mee nuŋ baake. A ko ambulance kiliŋ ne be i bulu. Niŋ ate faŋo si a noo, a be a la kodoo bondi la ka ambulance o saŋ. And during election, we see scores of ambulance parading. A ko ambulance be RVTH. RVTH. I'll find that out. I'll find that out. I don't think that, on the media. Let me find that out. A ko, niŋ kodoo be ate faŋo bulu, a be a faŋo la kodoo le taa la ka ambulance o saŋ. Let me find that out. I'll find that out, please. In fact, wo le ye a tinna, I'll be happy to be coming here once in a while, you see, to know exactly what we're So this is important. So let me find that out. But I don't believe a whole hospital can have one. But I'll find out. Yes, yes. A ko only one ambulance le be i bulu. Niŋ ate faŋo si a la kodoo bondi noo puru ka ambulance o saŋ, a be ambulance o saŋ na le. Okay. So I hope, I wish i ye taa jee, i ye a find out so that niŋ i naata jaŋ again, you can give us that information. But saayiŋ n be i bula la le, i se saroo dii. N be moo bee kontoŋ na, n be i tonto la, n be i niŋ baara la baake, baake, baake faŋ. I mu ke kendoolu ti, i be banku dookuwo la. Alhamdulillah. Minnu fanaŋ miŋ ye a loŋ ko wolu le kumandiroo ke, yaamaroo dii. Moolu loŋ miŋ ye a loŋ ko i ŋaniyoo le soto n ye. Wala i be yaamari kaŋ. I ye ŋaniyoo soto banku, wo le ye a tinna i siita i la moyi programme la. I ye banku fanaŋ kuwo yaamari. Okay. Bari ko n bee kiliŋ, ŋa dookuwo ke, ŋa ke kaŋ kiliŋ ti, ŋa kambeŋ. Wo le si bankoo samba noo. Kayiroo ye sabati Gambia bankoo kaŋ. And President Adama Barrow biriŋ a siita fo saayiŋ, a ye kayiroo be Gambia. Wo le ye peace dii a la. The whole of Africa. Peace award. Ate loŋ president miŋ ye a loŋ ko a ye kayiroo award o win. Keebaa ko i ye medaayoo dii a la. I ka a ye ko ite Africa bee, i la bankoo, wo le ye kayiroo soto, ite le ye a sabatindi. Woto n si a fo kayiroo ye continue, president ŋa duwaa a ye sii. Ŋa a loŋ ne i ye saroo dii le fo ka baŋ, bari saayiŋ Adama Barrow, i be muŋ ne ke la puru media le fanaŋ niŋ a ye interview soto? Bari a faamuta interview la de. N be wo bee organize la le. N be wo bee organize la. And he will come to make it. I la moo la ko la, a bi naa le. Tum baadiŋolu, waatoo ye n so jaŋ ne la, rajo dookuwo mu waatoo le ti, ŋa n na katoo daŋo le ke, ɲininkaaroo miŋ be n bulu ŋa wo le ɲininkaa. N maŋ naa ɲoo saboo la, n naata le kacaa la. Bituŋ komiŋ doctor ye a fo ɲaamiŋ doroŋ, n be bari niŋ i naata a jiibee, at the end of the day, ɲiŋ bankoo mu m bee le taa ti. A be minnu bulu baŋ, minnu be a ɲini kaŋ, m bee be lafiriŋ miŋ na, wo le mu bankoo ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a si ke bee la nafaa ti. So, doctor fele bii a naata, anduŋ m be lafi la le a ye muru n naŋ jaŋ koteŋ, anduŋ minister doolu fanaŋ, komiŋ doctor ye a ke ɲaamiŋ, ɲiŋ mu banku dookuwo le ti. Niŋ i ye palaasoo taa i ye a dii i la, fintindiŋ moolu ye kacaa, moolu le ye a saabu i be wo palaasoo to. Fintindiŋ moolu ye kacaa. Bari niŋ ite ko ite fintindiŋ moolu ye kacaa, ɲiŋ ne ka soko sokoolu bee samba naŋ, walla ŋa doctor, kunuŋ ne ŋa ɲiŋ arrange, bii a fele a futata, ŋa a tentu, ŋa a jayi, m be Mansoo tentu la, m be a jayi la, m be a warandi la, tenturoo aniŋ jayiroo aniŋ warandiroo miŋ ye a loŋ ko a maŋ daŋ daa soto. Kaatu n na ɲiŋ ɲaawalaa miŋ be keriŋ, ŋa a dati niŋ Ala too senuŋolu la, bisimillahi rahmani rahim. Ŋa a daani fo n si a kumfaa niŋ alhamdulillahi rabbil alamina. A fele n futata wo kumfaa dulaa to, walla m be Ala tentu la, m be a jayi la faŋ faŋ. Ka ali hakiloo bulandi doroŋ ko Yona Wallet, wo le buloo be n na ɲiŋ programme kooma, ɲiŋ ne mu The Conversation ti n niŋ Doctor Ismaila Ceesay miŋ soto, miŋ ye a loŋ ko ate loŋ Minister of Information ti. M be duwaa la a ye fanaŋ fo palaasoo ɲiŋ si a wati, a si palaasoo ɲiŋ wati. N suulata faliŋolu miŋ na jee fo Ala si a nootondi noo wolu la, i si a je ko bankoo bee ye a enjoy. Walla m be daŋ na jaŋ ne fo waati koteŋ, ali niŋ a teri kanunte loŋ Pa Modou Bojang. Bye bye. Butuŋo, m baadiŋolu, m be moo bee salaamu la a too niŋ a kontoŋo la. M be a fo la moolu ye ko tooɲaa fo tumoo siita. Muŋ na i ko bonoo mu baa tiyolu ti, bari ɲaakuluu maloo kaleeroo kono, wo mu baa kunkoloo faŋo le ti. Kunoo dampaŋo niŋ a siŋo, meŋ ye kunoo nafaa, kunoo ye wo loŋ ne. Butuŋo m be a fo la, a ɲanta fo la ɲaameŋ, butuŋo meŋ be keeriŋ, m be a fo la wo le ɲaama. Meŋ be keeriŋ, m be a fo la wo le ɲaama. Muna meŋ be keeriŋ yo, m be a saata la wo le ɲaama. Muna meŋ be keeriŋ, m be a fo la wo le ɲaama. Muna meŋ be keeriŋ yo, m be a saata la wo le ɲaama. A fo, Pa Modou muna saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi, a fo, Pa Modou muna saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi. Meŋ be keeriŋ, m be a fo la wo le ɲaama. Muna meŋ be keeriŋ, m be a saata la wo le ɲaama. Muna meŋ be keeriŋ yo, m be a fo la wo le ɲaama. Muna meŋ be keeriŋ. Introducing the future of hassle-free and seamless financial transaction. The Yuna Wallet app, empowering you to effortlessly manage your money anytime, anywhere. With the Yuna Wallet app, you can now enjoy branchless banking, wallet-to-wallet transfer, wallet-to-cash, and bank cross-border payments. Deposit at a bank and withdraw from any Yuna branch. Get ready to experience the ultimate banking convenience with the Yuna Wallet app. With just few taps on your phone, you can effortlessly add funds, withdraw, and send money to your loved ones. The Yuna Wallet app also provides a detailed history of your transaction, making it easier to track your expenses. So, what are you waiting for? Download the Yuna Wallet app today on Play Store or App Store and say goodbye to hassle of traditional banking. Yuna Forex Bureau Limited, delivering much more than money. Hop in the, throw up the sex in the. Baadiŋolu, sunkari saloo fele a ye a ɲaatiliŋ de, wo le ye a saabu Yaama Saane, a taata le a naata. Anduŋ a la ɲiŋ naa, a niŋ a bee le naata, kabiriŋ musu taa baŋ fo kee taalu. Niŋ n taata musoolu la fannaa la, Yaama ye tiilu soto a le le, a ye brodeelu soto a le le, jesnaalu ka taa fo basaɲoo, a siifaa wo siifaa. Ite suulata musu bayoo siifaa wo siifaa la, jee le mu dinkiraa ti i ɲanta taa la daamiŋ. Anduŋ a maŋ naa daŋ wo la, musoolu la ɲiŋ handbag ɲiimaalu, a siifaa wo siifaa, aniŋ musoolu la ɲiŋ samata ɲiimaalu minnu ye a loŋ ko wolu le be jamaanoo kono. Anduŋ fanaŋ i ye designalu soto a le jee le minnu ye a loŋ ko niŋ i ye i la bayoo kara fo ka baŋ, i ka miŋ ke kaŋolu to ka a ɲiiɲandi, ɲiŋ bee bi jee le. Niŋ a naata keelu la fannaa la, haftaanoo siifaa wo siifaa, a bee le bi jee, couleur wo couleur. Anduŋ i la ɲiŋ tricotaalu kabiriŋ bulu sutuŋolu fo bulu jaŋolu, ɲinnu fanaŋ bee le be yaa. Anduŋ i ye ceenoolu soto a le jee le, minnu ye a loŋ ko ceeni ɲiimaalu loŋ puru musoolu. I maŋ naa daŋ wo la, i ye kee samatoolu fanaŋ soto a le le, aniŋ feŋ wo feŋ niŋ ite suulata a la puru ka i paree ɲiŋ sunkari saloo, a bee le be itolu bulu. Walla baadiŋolu, n ka muŋ ne batu? Ali ŋa taa nuŋ Yaama Saane yaa, niŋ i lafita ɲiŋ kuwolu bee la, a be Brikama marché le kono, shop number 1040. Walla niŋ ali lafita jamaa jamaa sandiroo la, walla kiliŋ kiliŋ sandiroo, ali a kumandi foloo, +220 796 5266. Baadiŋolu, n ko ali ye Yaama Saane le naata ɲancoo ka n parendi, walla n ka muŋ ne batu? Ali ŋa n bori. Tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa. Moo bee ka ɲiŋ ne duwaa, i ka a fo Ala maa jaboo daa dii a la. Ɲiŋ ne ye a saabu Yona Enterprise, i niŋ jaba daadiimaa naata, jaboo miŋ ye a loŋ ko a be beteyaariŋ, is of good quality, anduŋ a la tiiɲaa maŋ tariyaa. Jaboo doolu bi jee, niŋ i ye i soto, i si a je jee niŋ jee i ye toli. Bari ɲiŋ jaboo duŋ, a si tere laariŋ i bulu le fo kari kiliŋ, kari fula, toloo maŋ a ɲaatiliŋ a la. Anduŋ a daa be diyaariŋ ne ko sukuroo. Muŋ ne ye a saabu i ye ɲiŋ ke? I ko saloo maŋ jamfa. I naata le puru ka n dahandi n na tabiroolu la. Bayiri niŋ i taata dulaa doolu to ɲiŋ temboo to, jaboo daa seerita baake le de. Bari Yona Enterprise ko itolu be looriŋ Gambiya diŋolu le ka feŋolu sambi i ye naŋ, miŋ ye a loŋ ko a daa be sooneyaariŋ, anduŋ a feŋo be beteyaariŋ. I be ali ye daamiŋ doroŋ, wo loŋ Brikama Jokoo ɲaatiliŋo la. Niŋ i futata jee doroŋ, i be i la kundaa baa je la jee le, Yona Enterprise. Niŋ i dunta jee doroŋ, i si jaboo daadiimaa soto, jaba kendoo miŋ ye a loŋ ko saloo cuucaa ye kuma. Walla ŋa muŋ ne batu? Ali ŋa n bori nuŋ jee. Haa, baadiŋolu, m bee ŋa a loŋ ne ko saloo maŋ jamfa. Wo le ye a tinna Kambis Original Fashion Shop naata koteŋ i niŋ kuu diimaalu. Ɲiŋ dulaa to duŋ, i ko ŋa m paree. Niŋ i futata jee, i be abaayaalu tara la jee miŋ mu musu taalu ti, a siifaa wo siifaa niŋ couleur wo couleur. Anduŋ ŋa dressoolu soto ali ye le, keelu niŋ musoolu, naata muruŋ ŋa ready madeolu soto ali ye le, miŋ ye a loŋ ko karalu te jee, i ka a saŋ ne doroŋ i ye a duŋ, anduŋ musu taalu bi jee, kee taalu fanaŋ bi jee. Ŋa naafoolu soto ali ye le, ŋa kalipee soto ali ye le, musoolu la ɲiŋ bordeelu, ɲiŋ keeni ɲiimaalu, ka taa ɲiŋ tuttutaa ɲiimaalu fanaŋ bee be m bulu le. Anduŋ m maŋ naa daŋ wo la, ŋa keelu fanaŋ na jompalu soto ali ye le. Ŋa musoolu la ɲiŋ bucket hatsolu fanaŋ soto ali ye le, aniŋ ready madeolu miŋ mu deenaani taalu ti, kabiriŋ samatoo loŋ baŋ kurtoo fo dendikoo, a bee le be m bulu jee. M be ali daamiŋ, wo le mu Bundung ti Serekunda, m fele Tadem Islamic School o bala jee, ɲaa be tilindiŋ Bundung Borehole gaaraasoo la. Hani saayiŋ n ka jamaa jamaa sandiroo ke le, n ka kiliŋ kiliŋ waafiroo fanaŋ ke. Niŋ ali lafita ɲiŋ kuwolu bee la, ali n kumandi telefonoo to 333 9222 walla 981 1809 walla 695 5108. Hani saayiŋ ali si n kumandi noo niŋ WhatsApp la le, 202 1486. Haa, Kambis Original Fashion, ɲiŋ ne naata ka n dahandi, ka n parendi. Butuŋo, m baadiŋolu, m be moo bee salaamu la a too niŋ a kontoŋo la. M be a fo la moolu ye ko tooɲaa fo tumoo siita. Muŋ na i ko bonoo mu baa tiyolu ti, bari ɲaakulu maloo kaleeroo kono, wo mu baa kunkoloo faŋo le ti. Kunoo dampaŋo niŋ a siŋo, meŋ ye kunoo nafaa, kunoo ye wo loŋ ne. Butuŋo m be a fo la, a ɲanta fo la ɲaameŋ. Butuŋo meŋ be keeriŋ, m be a fo la wo le ɲaama. Meŋ be keeriŋ, m be a fo la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keeriŋ yoo, m be a saata la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keeriŋ, m be a fo la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keeriŋ yoo, m be a saata la wo le ɲaama. A fo, Fa Moodu muŋ na a saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi, a fo, Fa Moodu muŋ na a saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi. Meŋ be keeriŋ, m be a fo la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keeriŋ, m be a saata la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keeriŋ yoo, m be a fo la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keeriŋ yee, m be a saata la wo le ɲaama. A fo, Fa Moodu muŋ na a saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi, a fo, Fa Moodu muŋ na a saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi la. Tooɲaa kuma.